Ku dual Hosanna. Wɔ tɔ̈ paan ë Cirkat, yïn raan cï dɔc bɛ̈n. Ajai Nhialic yïn ëmɛn, ku dual Baba. Ee yen bɛ̈n ŋeny wɔ gël Baba, wɔ cï thiɔ̈k buk gɔl. Be patient, wɔ gël. Abraham Nhial, welcome. Marial Ateny, welcome. Ee ye nïnduɔ̈n akënë riɔ̈ɔ̈k. Ee kë cä bï adäk akɔɔr ba piŋ. Acie kërac. Jɔŋ Deŋ. Good evening, my brother Wood. Ayen music abuk guɔ pɔl. Buk pɔl, ë thiɔ̈k buk pɔl. Col Majöŋ Col, welcome. Mamor Maluk, welcome, bro. Ayom Kuɔl Lual, welcome. Information. Ee yen apiɛth, wek kɔc cï guëër, ë paan Bor, ka nɔŋ kë kɔɔr kë bï lueel, bɛ̈ny ke Bor County Wrestling Leadership, jɔl a committee den awäär cï luɔi form, committee wäär lɔ tɔŋ wek man, ë luɔi het, DR Gɔŋ ya cäŋ naai. So ka nɔŋ press release, ku after na cu thök ke kënë, ke committee Bor County ka bï naŋ release däŋ kaamden kënë Mundari. So na cu thök ke kënë ka tɛ̈ɛ̈u ku off ku ber ku bɛ liu. Wɔ bï naŋ käŋ ke rou. Ee yen apiɛth. Ee yen secretary. Makuën Atɔŋ. Wek ca ba muɔ̈th, yï dï Minir ku Makuën Atɔŋ jɔl a kɔc daai kedhie. Wek ca ba muɔ̈th rin ke wun ku wa ku jɔŋdï la jik. Ke yen, wɔ cï bï gäu arëët wɔ bï ya straight forward. Kënë cɔk wɔ bɔ̈ live në ëköölë. Ee committee dɛn bï mïth ke paan Bor, ba ajuɛɛrden bï dhil, ajuɛɛrden wïïr, bï resources bï ke mobilize. So committee kënë, ënë ka kɔɔrku, bu bï nyuɔ̈th wek, ku bï lon cï looi, mën wäär yen kuɛny wɔ kënë, ku cie köölë, cïn wïïr thökë, bï dhil bï nyuɔ̈th wek, ke wek mïth Bor. Lon ca looi, kɔɔrku bï committee bï nyuɔ̈th we, because wäär ŋɛk ye kony ëtök, ku ŋɛk ye kony ëtök, ke yï kuc man adɛk ke ŋɛk ye kony. So akɔɔr bï committee bï dhil bï nyuɔ̈th we, ke we kɔc ë paan Bor ke ca kuɔny. So abï ŋadï, abï looi kënë. Na cï thök alɛn ye cök, ke dissolution committee yen ka bï wɔ jäl thïn. Abu jäl dissolve because Monday day, day 26. Pen tɔ̈ wɔ thïn ke ben kɔ̈ɔ̈c, ka bu jäl dhiɛc ke cöl ku week. Kë be kuany cök tɛ̈ɛ̈n aa lɛc, but cie kek report den ë cï ke thöl. Ku jɔl ku thiëëk. Yala ku jɔl ku dhiɛc ke wɔ dhuk thïn, just a dick of a second bɛth, bï rɔt thiëëk ku liu rɔt. Ke wɔ jɔl drama dï loi rɔt ë Facebook ëcë, ke wek paan Bor ku wek kɔc kɔ̈k daai wedhia. Ɛn mutakit kɔc daal worldwide ëmënë, acie Bor ke pɛ̈i anɔŋ yic kɔc pɛ̈i, ku cï Mundari adhil daai. Drama loi rɔt ë Facebook ëcë, social media ëcë, akɔɔr ben wɔ bɛ̈i nïïm tëtök, because you are making debate ku ka cä nyic which one is which. Bor aa wïïr riɔ̈ɔ̈k, Bor aa kën wïïr riɔ̈ɔ̈k, kënë cï agree, kënë kën agree. Ë ka ke release ka ke suppose buk ke looi on that day. But ënɔŋ condition kën wɔ ke bï looi. So one, ku cï lon committee cï thök, ë ka buk ke jäl lɛ̈k wek. Ku en ke dï, en ka dït thɛl kuɔn thïn alɛ̈k wek kɔc bï thiëc. So kë loiku, ee kë nyuɔ̈thku ku jɔl appreciation ku kënë ka be wɔ jam, abu lɛ̈k wek yeŋu yïdï about wïïr. Yeŋu cï agree ku yeŋu kën agree, because acä nyic cä ke la piŋ, akënë cï agree, kënë cï agree. Abu ke lɛ̈k wek, yeŋu cï agree ku yeŋu kën agree. So yïn Makuën Atɔŋ, yïn ca leec, acïn kɔc juëc nɔŋ kë bï lueel, cameras aba kɔn duɔ̈k kɔc committee. Bï lon de looi, ku bï jäl adhual ë thöc yic. O yen, kë buk looi ke, akɔ̈th thɛɛr wën thɛɛr ŋiɛc keek ke, ku aye löŋ lueel na jam ke, ë ka piɛth bï kɔc bï röt lueel, Makatib cï nyuc tënë aa ye rou. Muktam Bor County. Ku jɔl a muktam den wäär cï kuany. Muktam committee. Committee. So, ku ajäl nyuc ë thar ben thök yic. Ku cï taba le Bor County. Anyuc ë thar ben thök thok. So, bï kë tï bï piŋ. Ke wɔ bï rɔ lueel ënë, muktam Bor County, aŋɛɛr Bol Akeny acie. Bol Akeny acie yen ke chairman. Yen ke kënë aca ŋëm. Tɔ Majöŋ Jɔt Rilɔ̈m. Na le bɛ̈n ke deputy de ke kënë Agäu Monycɔk. Yen ke deputy de. Ku bɛ̈ɛ̈i ɛn ë secretary Jɔŋ Gäräŋ Jɔk. Ku raan finance Mayɔm Aliɛɛr, arɛ̈ɛ̈r ëtï abï bɛ̈n amääth. The same to raan information, abï bɛ̈n arɛ̈ɛ̈r ëtï, nɔŋ de thiin de kuany ke ku ka bɔ̈ abuɔɔt de. Muktam kooc wäär, ke ka tɔ̈ Majöŋ Jɔt Ril ke. Gɔŋ ye kɔn tɔ̈ ke head of the committee, ku ka kɔn tɔ̈ jɔl a raan cɔl Ajïth Majak. Atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Muktam den committee, aye gɔl Gɔŋ Acäŋ na yen ke chairman. Deputy de raan cɔl Nhial Dunkou. Secretary raan cɔl Ayuen Mabiöör But. Advisor den raan cɔl Ajïth Majak. Mayen Bol Agum Dhor ë member. Acäŋ Agɔn Ajök, raan information. Mayen Dau, yen ke raan den wëu ken tɔ̈. Adek, yen ya Jaŋ Madul. Atɔ̈ ke member. Yen ke committee den wäär kënë. Pa ke ka be lon looi, ku we ca leec. Yïn rɔt jɔ cuɔɔr kënë nɔm. Kɔɔr ke ca juɛɛr wäär yïr bɛ̈n ca looi. Ɣɔn kuɔn wa ciec kedhia, gɔl Juba ënë, gut in diaspora, we lec kek arëët. Në cïn week, ada juɛɛr ku luaar tɛ̈dë kë rɔt looi. Wek ŋɔ̈ɔ̈th miɔɔc cï we miɔɔc wäär ca piɔ̈ɔ̈th kuɔn gam kedhia. Ke ka cie piɛth wäär, ke ka cï mïth ke kuɔn ke bï gam ënë ada looi kë lon piɛth. So we lec keek. Lith ë cënë, a kɔc cï wɔk miɔɔc kek abuk kek caar en. Ke gɔl number one agut cä kër. Lin miöör, gut anɔŋ thiinden de cï bɛ̈i, acuk ke gɔ̈ɔ̈r ë abɛ̈n. So abuk gɔl. Raan tueŋ kööl ɣɔn en ler wɔ live. Ler wɔ live raan ë ŋɔ̈ɔ̈r en. Ë nya, ku nyan kɛ̈idɛn aya lueel cie guöp miɛt kënë wɔk. Yer ke keth miöör nïïm. So, kënë ë lin miöör ana ba rin ku ba ke jäl piŋ alɛ̈k ke ka, ke ka ke kakë. Wɔ bï dhil gɔl. Raan cɔl Ayuɛn, Ayuɛn Jɔŋ Kuc, yen ke nyan ë keth käŋ nïïm, kööldɛn ɣɔn ë live. Ë miɔɔr. So, man cïn ë piŋ ke miɔɔr, ya ba jɔ cɔɔl, ya ka bï lɔ piny ke miɔɔr ëbɛ̈n. Raan cɔl Kon Arɔk. Wɔ kony miɔɔr. Kon Ater, Kon Kelei, Deŋ Ŋɔŋ. Okay, can I take cɔɔl miɔɔr? Ayuɛn Jɔŋ Kuc ë wɔ miɔɔc miɔɔr. Kon Arɔk ë miɔɔr. Kon Ater wɔ miɔɔc miɔɔr. Kon Kelei wɔ yiɛn miɔɔr. Deŋ Ŋɔŋ wɔ yiɛn miɔɔr. Thɔn Agɔŋ Adiɛɛr, Yel Akur Alëu. Anɔŋ wɛ̈t amɛthken ke rou ke cuk e yök thar be thok kënë ke, awɔ yiɛn miɔɔr. Raan cɔl Dɔr Deŋ Ayɔm, wɔ yiɛn miɔɔr. Kon Kuɔl Malith, wɔ yiɛn miɔɔr. Kɔk Seattle, lɔŋ US, awɔ yiɛn miɔɔr. Ciëër Rɛɛc, awɔ yiɛn miɔɔr. Lual Matiɔm Col Lual, awɔ yiɛn miɔɔr. Gurum Alir Maguet, awɔ yiɛn miɔɔr. Kɔk Bor Community in Canada, en ŋɛɛr raan cɔl Kur Nhialke, awɔ yiɛn miɔɔr. Awɔ yiɛn miɔɔr ke rou. Elijah Manyɔŋ Jɔk, awɔ yiɛn miɔɔr. Kon Ŋɔŋ, awɔ yiɛn miɔɔr. Rachel Atɔŋ Agɔk, awɔ yiɛn miɔɔr. Nyanduŋ Deŋ, miɔɔr ke rou. Bor Girl in Diaspora, awɔ yiɛn miɔɔr ke rou. Bor Girl in Diaspora, wɔ yiɛ̈n miɔɔr ke rou, miɔɔr. Anyin Kɛɛc, wɔ yiɛ̈n miɔɔr. Kɔc Tom Gilbai, wɔ yiɛ̈n miɔɔr ke rou. Bol Apiu Mariar, wɔ yiɛ̈n miɔɔr. Bor Community Cultural Association in Diaspora, wɔ yiɛ̈n miɔɔr. Akɔn John Woi, miɔɔr. Yaŋ Ajaŋ Ariik, jɔl a Mabil Manyɔk, wɔ yiɛ̈n miɔɔr. Mamɔr Maluk, wɔ yiɛ̈n miɔɔr. Makuɔl Awɔu, wɔ yiɛ̈n miɔɔr. Aŋakuei Youth, wɔ yiɛ̈n miɔɔr. Pathuyith Youth, wɔ yiɛ̈n miɔɔr. Arɛm Riak, wɔ yiɛ̈n miɔɔr. Kɔc BCYA in Juba, wɔ yiɛ̈n miɔɔr. Kɔc Twic East Youth Association, wɔ yiɛ̈n miɔɔr. Anyaŋ Madiŋ, wɔ yiɛ̈n miɔɔr. Kɔc Jale, wɔ yiɛ̈n miɔɔr. Deŋ Kuɔl, wɔ yiɛ̈n miɔɔr. Gai Yor Kelei, wɔ yiɛ̈n miɔɔr. Nul Mayɛn, wɔ yiɛ̈n miɔɔr. List adhia cï cath wek kɔc kuɔ, kɔc cï wɔ kony ya. Adhia cï ke lɔ, raan cɔl Deŋ Ajaŋ, Deŋ Ajaŋ Deŋ, ë wɔ kuɔny, ë wɔ miɔɔc yadë. Garaŋ Majök, ë wɔ miɔɔc. Ayuin Cuer, ë wɔ miɔɔc. Thɔn Maguaŋ. Madiŋ Acol, ë wɔ miɔɔc. Deŋ Ajak, ë wɔ miɔɔc. Bol Mayɔm Niɔk, ë wɔ miɔɔc. Abraham Mawan, ë wɔ miɔɔc. Raan cɔl Daniel Majur, ë wɔ miɔɔc. Kon Akuei, ë wɔ miɔɔc. Makuën Monycol, ë wɔ miɔɔc. Kura Yunikou, ke raandɛn bäny yic, awɔ miɔɔc. Raan cɔl Kudum Akuak, ë wɔ miɔɔc. Raan cɔl Makuei, ë wɔ miɔɔc. Gaŋ Thiɛk, ë wɔ miɔɔc. Aluŋ Jɔk, ë wɔ miɔɔc. So, ë kɔckë, ë na mat ke yiic. Calculation, calculation bas. Ni number, kɔc miɔɔr. Ma kɔc bɛ̈n kan, mar. Man miɔɔr ko. Miɔɔr. Miɔɔr lo number then. Number come to me. Kɔc cï wɔ miɔɔc miöör, ee kë cï raan 30 ku bɛ̈r, ke ka wɔ yiɛ̈n miöör. Miöör ke 30. Miöör ke 30 ku bɛ̈r. Ke wek kɔc Bor County, miöör cï jäl ŋɛi leer thïn ke cie wek ke bï keek, aa miöör ke rou. Ku käŋ ke 36, aa wek kɔc Bor County. Kɔc cï wɔ kuɔny yadë, ë Giric, ke ka jäl ka ke miöör ke jäl ke kuaath. Ee kë cï raan 21. Kakë kek aa kɔc cï miööc kedhia. Yen ka bï dhil aa kɔcdiɛ̈, akutnɔm wäär yen cï luui ëbɛ̈n. Yen ka bï lɛɛcda bɛ̈n, yen ka bï dhil jäl gam. We cuk ke leec. Ku na nɛŋ raan cï wɔ nïïm määr yadë, ka lëu bï pinda ɣɔn ëtɛ̈ɛ̈n, bï dhiac ke lɛ̈k wɔɔk. Na cuk nïïm ŋɛi määr rinku daptaric, yen ke kënë. Okay. Ee yen, secretary, acuk leec. Ku jɔl a wek kɔc daai ɣɔn kun dai wek ke. Kööl wɔ cï dhil thök. Ku cuk luel wäär ku luel ku wek, lon cï yen wɔ cï lon koor. Ku wek Bor, gam ke röt. Aca them. Miöör ke 30 ku bɛ̈r. Ee wuŋ cï gäk. Ee wuŋ cï gäk. But wek lë bï ya lɛc. Dhaman ë ca yen wɔ, dhaman ë cu yen wek dhaman koor. But wek, wa jam wa cï kɔc ëtök. Kë wäär ca cï wɔ piŋ thok, en ke du thiëc atiam. Ku lon duɔ̈n aca looi, ku thiëc a lon de looi. Ku wɔk wɔ committee, wɔ cï lon da looi. Ku akuma Bor County, lon da looi. Yen wadhia, Wɔ cï lui wɔdhia, wɔ ŋuan. Cï raan ke lui. Kënë, ka lëu buk lɛ̈k week. Dhaman ë kuur, ku alɛɛc ka, gɔl raan cïn këden cï tääu, ku raan cï tɛ̈ɛ̈u, kënë adhiɛc ke aya lɛɛc. Ayen wek ye kɔckuɔ, cïn dït buk jam arëët. Na raan kë rin ke piŋ, ka lëu dhiɛc ke gɛ̈r piny tɛ̈ɛ̈n. Cän wërëk ya wërëk. Na cï raan nɔm määr raan, ka lëu lueel miɔɔr ye ca yen ŋadï. Ku wɔ ye committee, acuk them buk kɔc, buk raan cï miɔɔr de bɛ̈ɛ̈i bɛ̈n, buk ya gɔ̈r ye. Na ŋa cï galam cï nɔm la määr, ka lëu ba dhiɛc ke lɛ̈k wɔ. Yen kënë ke lëu buk lueel. Ke we baai, we panda. We cï lui wedhia, na ŋa wic ke lɔ ëlë, ka cïn ŋadï, cïn ŋadï bï tɔ̈ kɔc piɔ̈ɔ̈th. Gɔl kany man, ku jɔl aa röt thii kuɔ, ka kuɔ adï. Yen aa lɛc, cïn kany bï tɔ̈ na wɔ. Yen apiɛth, wɔk wɔ cie kɔc thiëc question. Yïn, Ayuɛn. Number ye ke miöör aca lueel nhial, ye lueel en amount në wëu. Yen ke kɛn lueel. Yen ke tɔ̈ ke wek kɔc kuɔ. Wɔk wɔ cie aden wëu acuk kek lëu buk kek cak ka nɔŋ kɔc kɔ̈k ke bï ka ken ke ye wëu, ku ɣɛɛc kek miöör thïn tɛ̈n. So, yeah, kënë yen ke tɔ̈ ku wek lec ke question duɔ̈n ca thiëc ku yen ke tëde kënë. Shukran. We ca ke ba leec, yï Bor County. Yen ajɔ piɔ̈u miɛt, lon cï yen ɛn, ku lon ë thök apiɛth. Ke an jam jɔ piɔ̈u miɛt lon cï yen ɛn. Na yïn ɛn ë ku cä ɛn kuny, ke rac piɔ̈u. Wäär ɛn jam, wek kɔc kuɔ ku nhiaar kɛn wek kuɔny ɛn, aca yöŋ ɛn man adäk ke wek nhiaar ɛn. Wek kɛn kë kaar, anïn ke 12, anïn ke 12. Ke 13 dä? Anïn ke 13, ke ka ke kuny wek kɛn kë kaar. Kënë we ba ya nyic we dhiɛc we kääc wën ɣɛn. Ku na ye piɔ̈ndiɛn kääc wa wek ya. Na ye kööldä, ke cït kën aa woi aba dhiɛc ke tiam ke. Ku na ŋa ye tɔ̈ ya, ke yen ke ya la tueŋ, yen ke ya la tueŋ baai. Committee da aya woi we luɛɛr in bï raan cï miëthdu cie yen wɔɔk. We luɛɛr in bï acie pul lueel nhial. Ka nɔŋ raan cï wɔ nhïïm määr, ke gɛ̈r tɛ̈n ŋadï thar. Ke gɛ̈r tɛ̈n ë pec thar. Aman ɛn ë jam gär kërë dï yïm niir ku jɔl aa kërë Makuën Atɔŋ, ke ka tɔ̈ kën wɔɔk. Anɔŋ ke dak ë dhiɛc kë lueel, yen ke cäk de raan ya ma ɣɔn wëu thiic. Wëu ke miöör aa nyic ke. Ku na ye luel awɔc ë kuny, ke wɔc ë kuny kï wɔ jam wɔc ë kuny, ke kë cï miɔɔr lëu ɣɔc. Ke wɔ jam wɔc ë kuny, kɔɔr yïn ë yï raan kɔɔr bï lueel. Cän wek cï käŋ ala kel we nhïïm wek kɔc col. Na luel awɔc ë kuny, ke lueel raan lë wën thiën ke kuny manë, wën dhil awɔc cï kör bï lueel. Ku kë bï wɔɔk, ë buk ka buɔɔr cï ke bɛ̈i, ë buk ke bï caal. Ë guɔ lueel wäär lueel, yïn raan nɔŋ këdun tɔ̈ kën yïn, bɛ̈i acak aa cual col ku ca yiɛn wɔɔk, ke bï wɔ miɔɔr da bï nyop. Ë rɔt looi manë, ë rɔt looi, cual col aca yiɛn wɔɔk. Amiöör ku aake nyop ë cual col ë kɔc wäär ya kek, ë kɔc wäär ya ke lim. Man ɛn ë jam, we miäk ë kuɔ. Din yen ya ke luɛl, wunda athɔn, ku thaar rɔt ya, yen ke rɔt looi man köölë. Ɛn cï thɔn, we ca thɔn, ku ɛn cï rɔt thɔn yadë. Can ke ya rɔt thɔn wäär ë ca lueel, we kɔc kua ca bï la lëu kënë, go luel ka ba lëu. Na cï ɛn yen këde ba lëu, kɛn bï rɔt bï thɔn ya ŋadï dii, ë luɔi dii. Man, we panda, na tɔ̈ ya ke cït ke ya ke looi, ken ke piath baai, ku en ke la tueŋ baai, ɛn bï ya tɔ̈ wën week aköl ku wɛ̈ɛ̈r, ke piath dhuɔ̈n ë diëk. Yïn raan wäär cï miëth dhuɔ̈k gam piɔ̈n ë ɣɛɛrë, na tɔ̈ Nhialic thïn, ke miëth dhun ë ka be yic juaar. En ke cäkde, mïthkuɔn wäär ca ke yiɛn wɔɔk. Yïn raan cï wɔ kuɔny, mïthkun cuk ke cam ke ka cï wɔ ke la tiam. Man ë tiam wäär, ë ciɛr ke da wɔ kɔc wäär në yïr, kuek du yïn raan nɔm miëth ca bɛ̈i. Acɔk yïr mäi wäär, ku kɔc aa nɛ̈ cɔk ke yäc cï kɔc lɔ, yäny raan cï kuɛth ë kɔc tiam. Ku na man wäär cï wek akuɔn bɛ̈i, ke kë mɛ̈iku, ee kë cï raan cam ke mɛ̈iku. Man, we ca ke leec, ba ya tɔ̈u në wɔ wek kɔc yïr, Ku acïn dɛndɛ, a wek abï wɔ ke adhuk thïn, dhia yï dɛndɛ ke bɔ̈, ke wɔ bɛ̈n nɔŋ week, ku duɔ̈kkë ŋueny miäk ë kuɔth. Ee yen, aba dhiac ke dhuɔ̈k. Ee yen we cuk ke leec we kɔc thiëc question, tɛ̈dë cï kɔc dhil thiëc ke dhetem or dhorou. Question ë luel aye wëu yï këde. Wëu cï bɛ̈n, kek aa cuk ke ɣaac ë miöör, kek anɔŋ yic käk dheet, kek anɔŋ yic ŋö. Miöör ke cath ke cök, ka ke cït miɔɔr 14 ke cath ë cök, ke yï ŋɛ bɛ̈i ke miɔɔr ke cath. Miöör raan cï wën lëu miɔɔr bɛ̈i ëbɛ̈n, yen ke yen ë jäl luel amiöör, ayeke mar ka jäl 35. Wëu ke cï bɛ̈n ke cä ke ɣaac ë kënë, ee ke cït 14,668,000. 14,668,000. Ke ka ka ke cï bɛ̈n. 14,000 dollars. Ke ka ka ke cï bɛ̈n, na ye raan kɔɔr ba jäl ageer thoŋ ë kɔ̈k ɣer. Ke 14,000. Ke cït 14,000 dollars. 668,000. Ke ka ka ke cï bɛ̈n. Ke ka nɔŋ ë miöör, yen ke miöör ë jäŋ ade, yen ke looi wɔ käŋ kɔc cï miöör cï kek bɛ̈i. Ku wëu ke cï bɛ̈n ke ka ka ke jɔ ke në ku we cuk ke leec. Cuk ke bɔ̈ tɛ̈n. Ku thök wɔ kɔc committee ba jɔ. Advisor. Committee, advisor. Advisor na ko de. Raan finance. Yen, we cak muɔ̈ɔ̈th, an ke Mayen Dau. An ke finance committee Gɔŋ Nyacie. Yen jɔ report looi ëkööl. Yen kë nhiaar arëët, wek kɔc Bor County, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt kë ca luɔ̈i wɔɔk. Aca nïn cïn ke wɔ coony ler wɔ ke bï në committee. Ku kuc cï wo wɔ kony. Abu aden cï raden nhiaar week. Aca nïn ke 13 bï në ke ka cït ke ke kur. Akï rɔt kan looi. Wäär ee yen pɛ̈i ë yuïr, ku le bɛ̈n ë wëu diääk. Ku nïn ke 13 ke committee ke Gɔŋic, ke ka cie report cït kën ë ca piŋ acï bɛ̈i. Ke ɛn alec Nhialic acïn kë ba bɛ juïr arëët thïn. Acan an ɛn kë cï riääk nhial, an ke dï ca ye thiëëc question ɛn finance committee. Wëu kë cï lɔ nɔ. Ku man cïn ɛn kë cï riääk acïn jam ni diɛn ba bɛ ŋadï. Nïn ke 13, acan ke miöör jam aa ye dhïrï pï an muthul ke. Ku ɛn ka nin wɔ wëu. Alec Nhialic, acïn kë ca yök, ku tɔ̈u wëu arït tör. Fa wëu Bor County acak release, ku ɣɔ̈k ken acak release, ku yïden ë dhuc ciëën. Ë man Nhialic ka lɛɛc, në kuny cï wëu wɔ kony. Man miɛt piɔ̈u, adït nɔŋ arëët, kë piɛth ca looi nïn ke 13 ben ka cït ke ka ke yök. Akï rɔt kan looi në committee tueŋ yic. Fa ya lɛc na week. Ku Nhialic diën ca ja nin ɣɔn wëu Bor County ku jäl ke release kɛn cïn kë yök kɛn, acan tɔ̈u wëu ëdë rït ë rith. Paan lec Nhialic, yen ka kedhie akän ke week. Ɛn bï kɔ̈ɔ̈c tɛ̈n cïn ba bɛ lueel. Yen apiɛth, wɔ lɔ tɔŋ baŋ nyin. We ca ke muɔ̈ɔ̈th. Ke an we muɔ̈ɔ̈th ke. We cï këpiɛth arëët aca looi. Wen ke cieŋdɛn Bor kënë, wen ke cieŋdɛn Jiɛ̈ŋ. Na jɔ raan rɔt tïŋ, luel ŋadï kënë aca nuan, ku cɔl liu nɔŋ yïn ka lɔ kɔɔr nɔŋ raan dɛ̈. Yen ke ɣɔn yuku lɛ̈k wek kë ca looi. Raan dɛ̈ nɔŋ mɛnhden tɔ̈ thukul yic, ku ka kɔɔr wëu wäär, yïn cï këdë bï ya bɛ̈ɛ̈i. Kɔc kɔ̈k man ë kɔ̈k yiic raan ë miöör bɛ̈ɛ̈i ke rou, can cï gam bï rɔt ŋadë, rɔt gam bï luui. Ë kënë aya lɛɛc ënɔŋ week. Kë ba lueel wek kɔckuɔ, yurë cu pɛ̈l, wek buk jal yiɛ̈n ta yem aya. Ba bɛ ya la. An jam alä, köölë, dhiac kë we looi kërë Buɔɔr cie kënë. Yen ke kë däk ke lɛ̈k wek. Köölë ɛn wäär, ayuku lueel na nhiaar ke wɔ, ke we miac ke wɔ. Kënë rɔt dhiɛl ca looi. Man we Buɔɔr, we ca kek leec yen ke cieŋda kënë. Ë lueel an, amiöör pei ëtɛ̈ɛ̈n, amiöör ke rou. Amiöör ke ke rou. Akɔɔr ruääi kënë wɔk ake jɔk bɛ̈ɛ̈i. Nya lueel at. Mony nyanda yen ka bï kënë, ku jɔ bɛ̈ny Tuic yen ka dɔŋ miöör ke rou. Lakin kake, ɣɔ̈k ke 30, ku dhetem, aɣɔ̈k ke Buɔɔr. Kënë, an jam ala dhiac kë we looi dɛ kööl acie kënë. Can we kɔckuɔ, acïn kë liu nɔŋ we. Kënë yen ke kë tɔ̈. Bor County, anɔŋ ë ɣɔ̈k juëc, anɔŋ ë gïric juëc, anɔŋ ë kɔc jam apiɛth, anɔŋ ë kɔc ë piööc. Na yuku röt gam këdäŋ ku loiku ya, wɔ ye käŋ kedhie ayuk kek tiaam. Kënë yen ke jamdiɛ̈, we ca kek leec. Yen, we ca ke bɛ muɔ̈th rin ke bɛ̈ny. An ke raan cɔl Acaŋ Agɔɔt, raan Anyidi, ku raan Bor County. Kën jiɛm wɔk man thiɔ̈k, ee ke cɔl alɛɛc. Na ca lui wen raan, ku cï londuɔn cï dït, ke raan cï we lui wen yen, we cï ya naja, ayï dhuɔl lɛɛc. Yen ka nɔŋ käŋ wäär aŋum aŋɔl ya path wek we Bor. Man yen kë jiɛm wɔk, aa lɛc ke dhuk week. Ë cu luel la wäär, bɛ̈ɛ̈i ke wëu ke wek ɣer piɔ̈ɔ̈th, ago wëu agokï luui. Wëu wäär cak bï bɛ̈n ë jiëu kuɔn ë ku päl ke, ka ke looi kuɔn. Aa luui ke, aa luui cï man ɣer wek piɔ̈ɔ̈th, aa luui ka yuït aa cï ca tiëm. Man ë kënë wɛ̈ɛ̈tkë, na bɛ̈ɛ̈i ke wëu wäär ke wek kën miɔ̈c gam, ke tɛ̈dë cu la tiëm. Na miäc ke ke we cï miɔ̈c gam, ke ka cï wɔ tiëm. We wɛ̈t tɔ̈ aɣeer, ku we wɛ̈t tɔ̈ Juba ënë ke Bor. Kë ku luel ke wɔ ye Bor ya lɛc. Cï man ë we kɔɔr rïïr kuɔn nɔŋ cïn gïrï, we cï kɔ̈ɔ̈c käŋ ë kerou. Ke cɔl yuïr, yen ë kër kuarkuɔ. Acï wɔ kɔ̈ɔ̈c thïn, acï we kɔ̈ɔ̈c thïn arëët. Ku jɔl ada thɛɛr wäär nyiɛc ke Bor. Ka ka kerou, acï we ke kɔ̈ɔ̈c arëët. Man yen an jam lë, yak kɔ̈ɔ̈c wën wɔɔk, ku wɔ bï ya kɔ̈ɔ̈c ɣɔn week. Ku yen kek wäär cu lueel, bɛ̈ɛ̈i ke wëu, bï röt thii ke yï looi, ku röt thii na cï cam ka bï riɛɛr. Man an jam luɛl week, cuk ronduɔn, cuk ronduɔn, cuk ronduɔn athiɛɛr. Na piɛŋ ke yuïtda, ke we yak tɔ̈u aya. Ku kë buk jäl looi, wɔ bï jäl nyuc, acan acu yök wec gut tök. Yuït abuk ya yiɛ̈n pɛ̈i ke ŋuan, pɛ̈i ke dhïc, ku jɔl yuïr yuïr. Bï we bɛ yök we cï jiëu ke yiic juaar. An cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Ee yen we cak ba muɔ̈th we kɔc Bor County. Ee yen rin jiɛn ka cɔl mɛn Bol Agundhor. Yen acïn wël juëc bï ke lueel. Ee wɛ̈t tök yen ka bɛ a dhuɔ̈k kec. Acan wäär ë cu lueel ku lueel ku luɔi ke londuɔn. Na ca käŋ bɛ̈i ka buk ke bï luɔi. Ayo, wek kɔc daai, wek kɔc Bor County bɛ̈n. Ayo, kë wäär yuku lueel acu looi. Wɔ cï käkuɔn wäär ca kek bɛ̈i, acu kek la luɔi. Wɔ cï mat wɔdhia, ka thii ke tɔ̈ wɔ yäi baai, akën ba tɔ̈ kënë yic. Acïn kɔc ba puɔ̈u man ke nɔŋ ŋic wël, man röt thii acu kek cä lɔ baai. Ye Nhialic ë bï man ka ye wɔɔk, wɔ cï në dhäm cɔ̈ piny, ke kënë abï we wɔ leec, cï man kɔc tɔ̈ wɔ nïïm, ke muk wɔɔk ë committees kuɔn ke yiic. Ku cuk ke piŋ thok, ka cï tiëm. Ku na ye raan yiic lueel, ë ke yiic ke kɔm wɔɔkë, ku gamku, ke yen ka cï ke bï la tiëm. Aman wɔɔk yak wɔ leec wɔdhia, wɔ cï luui wɔdhia, këdï lɔŋ ë yuïr, yen abuk ba yen dhaman de theet koor. Ku wɔ cï pɛ̈i acuk acie, pɛ̈i acuk kek cie. Ku yen dhaman de theet koor abuk ba ya luɔi wek ya go tim, tim aye ba ca nyok. Tim aye ba ca nyok. Mane, an jam ku luɛɛl, we cï wɔ thiek ke arëët ka ca ke bɛ̈i. Ku ke ya ke bɛ̈i thɛɛr ye käŋ ke cï röt cɔ̈t tëden, ë ka röt cɔ̈t tëden. Mane kɔc kuɔn tɔ̈ ënë, ku cɔc ciën kë bï la paan raan, ke raan bï jäl ke cïn kɔ̈u käny. Mane we cuk leec. An cï thök. Ŋuɔ̈t Macuɛt cu rɔt. Ŋuɔ̈t Macuɛt. We jam muɔ̈th paan Bor. An me jam käŋ kerou. Rin cän ë cɔl Ajam Adul Ajak. Warɛ cän ë cɔl Cau Aca Dek. Luel Nhialic yï gɛm, ke yïn bï ya miɔɔc. Ke ben yï gäm ka thöŋ kën ka ca kek gam. Aman, wec ë miööc, Nhialic abï wek miɔɔc, wek kɔc ë miööc ke. Kerou, luel Nhialic nhiaar raan dɛc man nhiaar yïn guɔ̈pdu. Miɔ̈c kec kuɔn aca nhiaar, yen ka cïn wëu röt gaam ë nïn cä kiic. Kë lë ba jäl thɔn wek tɛ̈n ë londuɔn kë we ye Buɔɔr. Ë lon piɛthë, ku nhiëër, ku Nhialic abï ya tɔ̈ kenë week, kënë yen ke wɛ̈tdiɛ̈. Yen tök de cin, yen tök 1000. Ɛn cï nɔm dɔm de, ɛn cï motor gur wäär, ɛn cï nɔm. Malual Yop atak wuɔr ke Buɔr yic Madulidë, cuk aŋ yen Buɔr gur la na yeŋ. Malual ya la cï ruk. Makuën Luɛɛth ku Kuɔl Manyaŋdït thön dïr jɔl ba juiir. Waya mïthii ye cieŋ riëëu yen ë ke thɛɛr juɔ̈ɔ̈r Bor Madol Deŋ Monydït. Mïthii yak rïïr cï William, cï William Majök, Garaŋ Majök, Thok Berieu Majök. Ca raan kök abï ɣet Pajaŋ thieth ke ye dhïn muɔny Bor dɔi rɔl lɔ dhuɔ̈k Bor. Ca raan kök abï ɣet bï lɔ tëmec ke ye dhïn muɔny Bor dɔi rɔl lɔ dhuɔ̈k Bor. Athɔɔc ku Gɔ̈k ye ŋac en paan thɛɛr ke ye dhïn muɔny Bor dɔi rɔl lɔ dhuɔ̈k Bor. Mïth ɣa wun abël, ajɔl ke wun abël kuai kut amïth thiëëk Buɔr. Dhïn thɔn Bor ë piɔ̈u naŋ baai. Dhïn thɔn Bor acï lëu bï köör röör Deŋ Wɛ̈ɛ̈k ku Deŋ Tiɛl. Dhïn thɔn Bor ë piɔ̈u naŋ baai. Dhïn thɔn Bor acï lëu bï köör röör. Biaar jau jau ë ciëu men ë ya thɔ̈ɔ̈c ku juɔ̈ɔ̈r Gɔ̈k. Dhïn thɔn Bor ë piɔ̈u naŋ baai. Dhïn thɔn Bor acï lëu bï köör röör. Mïthii ɣa wun abël, ya jäl ke wun abël kuai kut amïth thiëëk Buɔr. Dhïn thɔn Bor ë piɔ̈u naŋ baai. Dhïn thɔn Bor acï lëu bï köör röör Deŋ Wɛ̈ɛ̈k ku Deŋ Tiɛl. Dhïn thɔn Bor ë piɔ̈u naŋ baai. Dhïn thɔn Bor acï lëu bï köör röör. Mïth ɣa wun arun man ë cɔt ë thɔn thɛɛr Buɔr. Dhïn thɔn Bor ë piɔ̈u naŋ baai. Dhïn thɔn Bor acï lëu bï köör röör. Iya Gɔ̈k guɔ ë, gu Gɔ̈k guɔ baai wën yï Gɔ̈k jɔ thiëëc baai ca pïïr woŋ rɛc. Anhiaar woŋ nyaman agany, agany agutu Malual ë lë. Anhiaar woŋ nyaman agany, ajöŋ amuɔ̈r ku acir, yak luuc ë biöör kueer, ku diëk tuur thɔn agɔŋ adiɛɛr. Anhiaar woŋ nyaman agany, agany agutu Malual ë lë. Anhiaar woŋ nyaman agany, ajöŋ amuɔ̈r ku acir. Mïth Bor ë nhiaar wundë, kɔc Bor ë nhiaar wundɛn. Nhiaar wut Jakim ë Kem Garaŋ wun nor Bol lon Mariar Bik. Nhiaar wut ca muɔ̈r ë pai wa nyan piɛth gualɛc Malual lo tɔŋ. Anhiaar Bor kë jɔt ë cin ë. Jɔŋ Ariëŋ ɣa nhiaar baai ëbɛ̈n abï ciɛɛr Malual jɔl. Thɔn nhiaar Bor yïn Nhialic agut bil. Raan nhiaar Bor kë jɔt ë cin ë aba ŋëm. Nhiaar Bor mu cien nhial. Ai Malual ɣɔk. Ɣɔk aa ca dek. Nhialic duɔn kën wek. Ɣɔk aa ca dek. Aye ruɔi cï röt leec wek kɔc kuɔ. Ka kuɔn anɔŋ kɔc kɔ̈k thiic ka piɛth ku kɔc kɔ̈k loi appreciation, ke dït ë thapɔ bï appreciation yen ye dït. But anɔŋ silly question ye kek thiic ku ka nyic raan ke. Yïn raan cɔl Aruɛi, yïn cu lec question dun ca thiic, aye lueel ye ŋö vision of this committee. Vision committee, everything bï keek ca tɔ̈ ba riɛm wäär ca ke tïŋ ke gup ba kek gem. Agokï londen, agokï luɔi tëtï yen ë kɔɔr. Bï ke accommodate, bï ke transported, bï ke bɛ̈i Juba tënë. Bï ke accommodate, agut bï dhuk paanden ke cïn ke cï raan ŋɔ̈ŋ yen. That is the vision. Ku na cï thök, ke ka ber bɛ la gɔl yuït acï yuït atɔ̈. So akɔɔr ba thual piɛth, akɔɔr ba kek a thiic. Ke röt thii, kɔc amat we wɛ̈tkɛ. Ku tëthiin abï idara abï jäl adhu, idara yen ke thii yen. Mi riir tɔ̈ medan ë ku cï raan ë tïŋ, acït man ë thön gɔ̈ɔ̈kë. Thön gɔ̈ɔ̈kë acï ŋɛk thɔn, acï tïŋ ke ladhim bï thɔn bï käŋ nïm. Ee kën acie ya tër tɔ̈ kam yic. Ya tëŋ yic. Ku acie ya tëŋ yic, röt thii rɔt but yïr. Agut yïr kë nɔŋ ke bï raan bï ɣönde bï coth yic, bï thiɛɛi kɔc la. Ku tënë abï leadership abï jäl adhuk, we cuk ke leec wek wɛ̈tkɛ. Yïn Aruɛi akɔɔr ba thii, akɔɔr ba ya looi apiɛth. Ee yen, Mathia, yïn bï bɛ̈n ku jam. Yen acïn kë ba lueel kënë yic, ee alɛɛc nɔŋ committee, ku jɔl a kɔc ke cïn puɔl, ke ka cuk leec në ëmɛn. So, an bï jäl jam alë baŋ lɔŋ, na nɔŋ kë luel ku yic, kë cït kë wäär cï yï riääk. Kë cï yï riääk abï bɛ̈n next. Yen ka bän jäl jam. Wa bï call off ku jɔku bï bɛ̈n tääu. So, we cak leec, committee aca leec, jɔl a Bor County. So, an cï kɔc. Ayen. Ayen Makuën Atɔŋ min wën, yï dï min yï. We ca ba muɔ̈th, ku we ca leec, dhaman ca lööm. Yen, committee yen cï Bol Akeny acie form ke chairman, ë lon piɛth acï la looi arëët. Yen ë cuk trusted, yen ë committee. Ë cie wɔ nhiëërda, ku täŋda ëbɛ̈n ë cuk tääu ë kɔ̈u. Cï nyin nyic wɔ ke, ɣɔn ke jɔt ke ke röt, ku payam bï ke ke thïn. Kënë rɔt la looi cï të cï wɔ ke ta thïn, yen ke the way cï wek ke la lɔ̈m thïn ya. Aca ke la trusted, ke we Bor. Cï nyin nyic wek ke, në payam jɔt ke ke röt thïn, acï wɔ we kɔŋ leec. Kek aa lon dït looi arëët, ke thii ku ajël ke mit piɔ̈ɔ̈th. Ku wɔɔk ë ake wɔ ye bäny, wɔ lec wɔ nïïm ë lon cuk looi through keek. Ka juëc ye ke looi wun thɛɛr ke ka ke Bor, ai piath na ye ke looi ë lon, ke piath arëët, yen ke ala baai tueŋ kënë kɔc ke kɔ̈k dam nhial. We Bor we cï lui kɔc nhial kuek con thiic, cït man wën, Cyrus AJ, yen ke gɔl thiic amount. Ku jɔl aa kɔc kɔ̈k tɔ̈ rin, cït Deŋ Majök. Ee yen we wärkë, ku I think we dhetem we kɔn nhial cï thiic. Yen acï rac can ba thiic, taban yen ka cɔl accountability. Bï nyic, na tɔ̈ muɔ̈ɔ̈m ya ke we ŋɛk jam ku lëlë, ku kënë thok ku kënë thok. Man, mïth Bor aa lui. Miöör wën ye ke caal, ye miɔɔr lɔ ber 35, 38. Anɔŋ ye wëu wën ka. Ku na jɔlku lɔ jit jit ke wɔ ya ciɛk cï ke ye lueel, ka 14 million, 14 million South Sudanese pound, acï ke generate. Acï bɛ̈i muktab yic. 14 million, ku päk ke ye në current rate, ka 14000 dollar. Ke kɔc kuɔn tɔ̈ diaspora. Kë cï looi kënë, acä 14000 dollar acï kur within South Sudan, ku diaspora, ku East Africa, agut cï Bor Town. Kan ŋëm yen ye paan ë jɔt kɔc röt thïn, ë lon acï looi, ë great job, kë cï looi. Na le bɛ̈n ke miöör cath, cï raan miɔɔr de aɣɔɔc, ku lel ku nyuuth kɔc dï lalic, ku le miɔɔr diëkë, amiöör ke 14, ke bɔ̈ ke cath. Cï ŋɛk ke wëŋde ɣɔɔc, abï bɛ̈i cinde, Mamer, Madiŋ, Mabiöör, Maŋu. Ee kënë lon cï looi. So, në loiden yic, ka cuk ke luɔ̈i Bor. Yen ka cie ke dhuk ciëën. Agurum Lual Awɔc Makër acä dhiel piŋ në lui arrive në Bor. Ajäl, ku yen muktam ka dhiɛc ke looi londen. Aya lɛɛc ke buk bï yɛn we. Ke kɔc cie londuɔnë, kɔc cie looi. Ayï kɔc kanitha lueel, ë lueel, cath ka ku raan cïn kë tɔ̈ ke yen abë piɔ̈u gam. Raan cïn kë thiin cï tääu. So, yïn raan cï piɔ̈u gam, yïn cuk leec yadë, because ë tɔ̈ yï piɔ̈u yïn bï miööc, ku cïn kë cï këde yök yï cin ë thaŋ, go yï piɔ̈u gam. Ayuku nyiëëc döt ë ciëën, yïn bï cin ba gam, ke cie yï piɔ̈u cï man kɔc wën cï ke cin gam. An, ë we lecku kek arëët, kë cï looi, ë looi nyinduɔ̈n yic wedhia ke we Bor. Ë looi nyinduɔ̈n yic, ë cï looi nyin peei. Yen ke cɔŋ success cï la bɛ̈n, a wek ka cɔɔi bɔ̈. Mɛn ë kɔn wek committee gam, ku gam cï wɔ ke gam, yen ke këriëëc ëbɛ̈n cɔ piɛth, man a kɔn a lɛɛc. Kɛn kën guɔ thök, ku ba jäl ku bï chairman jäl a cɔl bï këde thiëëk ku buk jäl lɔ në press release a kam dɔ Munderi. Ka nɔŋ raan ë cï thual thiic në, raan ë cɔl Col Maker, cï lueel conflict röt thii, especially Jɔŋ Thɔn kenë Lual Mawul. Thiëëc leadership da. Yen acïn conflict. Yuïr acïn ya conflict. Na lueel raan ɛn kɔɔr ŋɛ, ba yuïr ɣɔn yen or ba pol ɣɔn yen, ë ka cie conflict. Wäär yen cïn akɔ̈l agɔk cïn Lual käŋ nɔm, aye ɣoi, akök thöŋ alë bï yuïr. O Lual abï jam an cï kööt tök cï man wäär cï wek e piŋ. Ku na ye thaŋde ke wɔ pol ɣɔn akɔ̈l agɔk, agut cï Jɔŋ Thɔn acï reec. Ai lueel na thaŋde wɔ dhiɛc wɔ pol. Man ee kënë wek kɔc kua duɔ̈k löm ke ŋadï ke conflict. Ai wɔ muk thul, ku jɔl aa kɔc kɔ̈k, kën wïïr deet yic, ke ka kɔc la kɛ̈ɛ̈k. Na ye raan ja jam, yïn cï yuɛ̈r ŋɛk, yïn cï yuɛ̈r ŋɛk, ken ke tiɛ̈n conflict jäl bɛ̈n kënë. So, ku në kaamden ke kɔc cä ke lueel kë, acïn conflict röt. Yen ke ye paduaar. Man ë wär thiin ke kɔn ku ŋan wei, acïn ŋadë, acïn kën ya. Röt thii ke paan Bor ku ke nɔŋ conflict, ë yuït ye de kën ku la tiaam. Yuït alo looi, ë de kën ke koc kën cuk kuany, ë de kën ke piŋ thok. Man ë kën aliu thïn, yen ke kaar ba kɔn ŋadë, yen ke kaar ba kɔn nyaai. Yïn raan wën ë jam Bor community, akɔɔr bï apology bï yɛn Mundari. Wɔ bï kɔn jäl jam alë, na nɔŋ ku awäc thïn ke apology dun, ka buk jäl dhiɛc ke dhuk ku alë. Ku thank you. Ku ca leec. Yen, yen Makun Atɔŋ. Du Jim Anir, we ca welcome. Ë lon luɔi ke. An bï jam kë koor. Cïn kë dït ba lueel ya lɛɛc. Yen ka ban jam thïn. Alɛɛc ban jam thïn. Ë lon cïk mïth ke paan Bor looi. Yen ka ban jam thïn. Okay. Ku na ba jam thïn ka ca bï cï. Alɛɛc dëkë. Ë raan ke tɔ̈, ë tik ke tɔ̈. Na të tik, ke tiŋ ë tiŋ ë kɔc nyɔ̈ŋ. Na ɣɔn jël thou, go la ku tɛ̈ɛ̈u wën cïn yic këdë, wën cïn yic kë thïn ke tɔ̈ thïn, go la ku tɛ̈ɛ̈u thïn. Ku jɔl raan ye kɔc miɔɔc, go la ku tɛ̈ɛ̈u wën yen kɔc miɔɔc thïn, ku nɔŋ ka juëc. Na jël thii, yöŋ yen abɛ̈i wën, go luel ka kun wäär yïk gam, ke ka yen ke bɛ̈i wën cïn yic këdë. Ku kɔc wäär kɔc miɔɔc, wët kɛn ka kuc thiäŋ, aka kɛn wäär yïk gam ke cïn wët kɛn ke thiäŋ. Wo, wek kɔc cï miööc Bor County, aya lɛɛc, kë yï looi yï raan, ë rɔt bööi, acï la thök të pei. Na ca raan miɔɔc, ke nyic këdun ë ke ca tɔ̈u, ku ka bï Nhialic abï dhuɔ̈k yïn cï man cïn miööc. Ee kënë ke ke dhil ba jau. Ɣɛn an cï piɔ̈u miɛt, jɔ man ke cï wun yen bɛ̈n, ka jɔl yɔl, jɔl yɔl looi lë, jɔl yɔl dɛŋ. Kënë yɔl dɛŋ ë cï piɔ̈u miɛt. O, an dhil ba ciɛr jö, an jɔl yɔl dɛŋ kë cï paan Bor, kë cï looi manë. Ee mïth bɛ̈i, ku paan Bor ee tiëm, aya lɛc diëk kënë, tɔŋ paan Bor. Okay, ɣɛn, acïn jam dït ban la thïn. Ka bï bɛ̈ny ke jal lueel, aa ka diääk, ku ba jal thɔn bɛ̈ny, bol akei, ke jam la jal thɔl në rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen yïn Makuën Atɔŋ nyin wël, ku jɔl a yïn Jïdï Manir, wek ca kek muɔ̈th, ba londɛn abï looi. Naŋ din pan col Deŋ Ajäŋ, ye lueel diäär anaŋ ŋic diäär röör. Din ayan we muɔ̈th, we diäär röör wäär, we ca kek muɔ̈th nyan kɛ̈ida yuɛ̈n, yï tiɛŋ moc. Ya tɔŋ Agɔɔk, ku ke diäär wäär cï we cin gam ke wedhia, we ca kek leec arëët, ke ca looi. We cï nyin duɔ̈n diäär aca looi, ɣɔn we cï yic thiɛɛr arëët ë röör yiic. Wäär ŋɛ̈ɛ̈r yen nɔm ayuɛ̈n, go war yak ke piɛth. Man ë piɛth në ku ye ɛn, ka luɛk ke piɛth në diäär. Ayuɛ̈n ke ŋɔ̈r nɔm bï lir wɔk live ëlë. Go ŋɔ̈r nɔm ë kony, ku jɔ baai bɛ̈n jɔl bɛ̈n ë cök. Man ë piɛth bɛn wäär aköl, ke wɔ ye Bor County, dhil aa këde diäär. Man ë täkë wai Nhialic kenë we. We mïth ke Bor, cï we cin gam, ke gɔl Bor en, ke bɛ̈i Juba, ke lɛɛr pan Kawaja, we ca kek leec, lon piɛth ca looi. Ke wɔ ye Bor, ee ke piɛth, yen ka yuku nhiaar, yen ke pïïrda wën thɛɛr, ke piɛth bï lueel rinkuɔ, yen ka yuku nhiaar. Na ca ke piɛth looi, Ber kë kuɔn wäär kë. Ber kë piɔ̈ɔ̈th bï ŋuɔɔt abï kë piɛth looi. Ka ya lɛc arëët naŋ adï, të nɔŋ week. Luel ajuak röt amääth bɛ̈ny. Mana wek ka ke buk kek bï muɔ̈ɔ̈th, lon piɛth ca looi. Ɛn tɔ̈, ɛn Bol amit piɔ̈u arëët. Ɛn acï dɛɛr waar mɛn. Ɛn anaŋ adiäŋ cïn yɛn ke waar. Ke ɛn bï piɔ̈u jam miɛt lɔŋ thïn. Ke cän bï waar, ee kë thiindiɛ̈. Tɔ̈ kënë en baai paandiɛ̈, yen ka cän bï waar. Ku kërë Buɔɔr, cän piɔ̈u kan miɛt arëët. Man an mit piɔ̈u, ë kë lon ca looi, ke yï wɔk bɛ̈n, ee kënë ka buk bï lɛ̈k week, ba lɛɛcduɔ̈n, ba bï piŋ ënɔŋ wɔɔk. Ya dɛ wek kɔm yic kɔ̈ɔ̈th, wek piɛth ya ba wɔk aa dhiit, na nɔŋ kë cuk ya wuɔ̈ɔ̈c, ke ka lëbë ya lɛ̈k wɔɔk. Ayïn ŋɛ, kë ca wuɔ̈ɔ̈c ë ke, luɔi ke walë. Raan jɔl bäny, cï ya kër raan yetök, ya kër baai. Na nɔŋ kë cï leadership wuɔ̈ɔ̈c, ke ka ye lɛ̈k ken, ayïn, kë ca wuɔ̈ɔ̈c ë ke. Raan bɛ leec ya, ë committee, ë Gɔŋ Nyacäŋ Naai, wäär yen cuk kuany, ku piŋ wa thook. Ee kë piɛth looi, ka cä kek bɛ̈i, acï kek luɔi të nhiɛɛr Buɔɔr, man raan keek, ku jɔ jäl alë, ke la nyuc paande, ke ka nhiɛɛr Buɔɔr, nhiɛɛr Buɔɔr arëët, ku ka nhiaar ɛn Bol. Raan wäär kuany keek, ë lon cï looi, man aya lɛc lɔ naŋ adï, aya lɛc lɔ naŋ keek. Ë ya de londen acï looi, alonden abï thök man köl. Committee wäär, londen ë thök man köl. Agut bï wïïr de ba bɛ̈n miäk, ku ka cuk kan ja kääc ë man köl, ku ka lec, a lec ke. Ke we ye baai, ke bï wɔk jäl ba la thïn alë kë ciëën, buk ba lɛ̈k week. Ku këdɛn kɔn wɔk bɛ̈n na week, ke yïn Bor County, aya lɛɛc ke buk bï gäm week, ë lon piɛth ca looi. Në thii kuɔ, anin apiɛth, acam apiɛth, akar apiɛth, kën aya lɛɛc arëët naŋ adï, nɔŋ raan ë looi lon. Ku kë ca looi, bï Nhialic we yiëk ɣööt kuɔn yiic. An nyin thok Nhialic, ku ɛn naŋ thok Nhialic, ke dï thiɛɛi wok kɔc wäär cï lon piɛth looi. Kɛn ke an cïn thok Nhialic, wok Nhialic Buɔɔr ë ka tɔ̈ ya, adaai, awoi week, yïn raan wäär cï kënë looi, man aya lɛc ke buk bï gäm week, ku ka cïn ka juëc buk ke lueel, man an cï thok ë jam, wok ba lɔ bɛ̈i. Ee yen, en cï dï mën Makuën Atɔŋ Nyinuɔŋ. Yen ë cuk lueel në cï kën adë ke yen ke wɔ bï kërë mudari, buk tääu ke next. Ka ca yök tɛ̈n comment yic, ë lueel aduɔ̈k ber baŋ adï, duɔ̈k ber tem kɔ̈u. So na ca lon duɔ̈n report, ku jɔl a lɛc, ku ca thöl, ke kërë mudari aliu ke ba mar. Ago live ago atök ku kɔc cie be luɔi. An kɔc ku ya nɔŋ ë kɔc bï nin. Kɔc juëc daai, daai bara, ke kɔc ke diaspora, ku kek ka mec arëët, kek ka information wrong, yen ke ke yök, because acï tɔ̈ in the field. So kënë, ee kë tɔ̈, abï wɔ lɔ thïn, abï wɔ lɔ thïn aba ciɛɛr, ku ka ben ë kɔc wäär cï lɔ të jam, cït man chairman, ku raan cït Koc Majöŋ Jɔŋre, abï naŋ kë bï dhiɛɛt alë thïn. Asap jamdɛn wäär cï wɔ la jam. Yen ka ke wek kɔc ke media, tɔ̈ në live man thiinë, kɔɔr. Na nɔŋ kɔc cï teer arëët kenë wek kɔc daai, ka kɔɔr ba ke cɔɔl. Kɔɔr ba ke cɔɔl man ku ba lueel ke wäär teer kɔc ë nïn kë. Të cï Bor County leadership, të cï luɔi yen kë. Apiɛth bï bɛ̈n, bï dhil ba bï piŋ. Eeŋö cuk looi në pɛɛi nïn 20, pɛɛi 9 pen tɔ̈ wɔ thïn, ë cïn wɔ jam wɔ në leadership Mundari. Ku leadership Mundari, ë wɔ bï cɔɔl luel bul ayö 107. Hotel ë cɔl Mangat. Mangat Pub, yen ke le wɔ mat thïn. Na lɔ mat thïn pɛɛi nïn 20, pɛɛi 9, Ka agendas kuɔn cï ke la bɛ̈i nhial, akäŋ ke ŋuan. Agendas ke ŋuan ka cuk ke la jam yiic. Jiɛɛm cï wɔ ke jam yiic, ku aruŋ ë kɛ̈c wär en ke kaar ba lɛ̈k week. Agenda tueŋ cï la bɛ̈i nhial, ë number of the wrestlers, kɔc ke dep yuëër. Ë cuk lueel ka kɔc ke 30, kɔc ke 30, ka cï bï lueel, ë yuk lueel ka kɔc ke 30 ku yuëër ë thëëi, can bï ciɛɛr riääk, cï bï lueel yuëër ë miäkdu. Kë tueŋ ba kɔŋ lɛ̈k we, Mundari ka ke kɔɔr wɔɔk. Ganun raan ë kɔɔr, raan ë kɔɔr yen ke yen condition. Anɔŋ kɔc jam tɛ̈ɛ̈n ë Bor acie kɔc ke dɔ̈ɔ̈r. Të cï wɔ kɔc ke dɔ̈ɔ̈r, ë cu Mundari ë cu yen condition bï la Bor. Because yen ke panda. Cïman ɣɔn cï ke wɔ yen condition abuk la yuic tërkeke. Ë ye nyuɔɔth wɔ kɔc dɔ̈ɔ̈r. Goku cie looi ke ɣɔn cï looi. Cuk ke bï yɔ̈ɔ̈k ke we cï la Bor. Ber ke yɔ̈ɔ̈k ya we cï bɔ̈ ciɛɛr kat. We bui yö new side. Acuk lɔ agree, cï kë cï lueel. Na lɔ jam number kɔc, ke number kɔc ë la kɔc ke 25, ë kë ca lueel. Ku tɛ̈ɛ̈u condition. 25, ë ladhim bï yuiir ëbɛ̈n. Na nɔŋ raan riɔ̈k ke yen ka kuën yen. Nɔŋ raan riɔ̈k ke, ka kuën yen. Na lɔku thïn, ë 25 yic, ke yuiir acuk gam, bï ya miäkduur, because aluel ke nɔŋ raanden cï riääk, ku governor akɔɔr tɔ̈ yuitic. So ladhim bï naŋ raan bï tɔ̈ ŋadï, bï naŋ raan bï tɔ̈ yuitic. Yen yuiir abï ya miäkduur, goku luel akɔ̈l abï ruɛɛr, cï weather cï lɛ̈k wɔɔk, abï ruɛɛr agut cï thëi. Yen cak yuiir ë thëi akën ke gam, cuk ba päl keek. Yuiir abï la miäkduur. Ku jɔlku luel ku nɔŋ ala akɔ̈l tuɔi, go luel na la akɔ̈l tuɔi, ke ka ke bɔ̈ nhial kenë kërmedan abï piɔ̈ɔ̈k. Go luel aka bï piɔ̈ɔ̈k. Goku luel ka piɛth. Raan ë bï piɔ̈ɔ̈k, ë leadership ë Barkadhal. Wën cuk la cɔɔl kenë ye witness. Na lek ke ka riän tueŋ acï wuɔl. Na ber akɔ̈l ber ba tuɔi, wën cie raan kɔɔr bï yuiir riääk. Gɔn yɔ̈ɔ̈k yïn raan Bor County. Wɛ̈t atɛm wën awël awa ke wëlë. Bar kë ciën wuɔl. Ku nyiɛɛn ë ke yuiir cï riääk ku kɔc can ke leading. Ku yuiir acä kɔɔr bï riääk ka raan 25 bï yuiir cï kë curu guɔ wɛ̈t atɛŋ bɛ̈i. Bɔku piɔ̈k medan. Ku la yuiir tueŋ. Before that, nɔŋ kë ca waan yï yom laat ke yom Sabit. Ë lueel yuiir abï ya nïn ke rou. Yuiir nïn ke rou, ke we baai ku we kɔc daai. Yuiir nïn ke rou, acuk lueel yuiir abï yuiir nïn ke rou. Ku yuiir nïn ke rou, acie yuiir töŋ, ee yuiir nïn ke rou. Aliu acïn yuiir ye lɔ ya. Acuk lueel yuiir yom Sabit abï lɔ ku yuiir ku thök. Na nɔŋ kë riɔ̈ɔ̈k ken, cïk Nhialic riɔ̈ɔ̈k ken ke kɔc yuiir ë riääk. Gokï lueel Nhialic buk consider, ë Nhialic cït man ë Deŋ, because Deŋ acï rɔ gël. Ku na ye akɔ̈l, ka akɔ̈l abuk gël, yen ka ye wɔ medan piɔ̈k ë cï yuiir cï bï riääk. Ee ŋö wɔ rɔt nɔ̈k piɔ̈u medan, të cï wɔ yuiir wuk, ke bï yuiir nïn ke rou, yuiir yom Sabit. Ma kën wur ba nɔ̈k piɔ̈u medan. Ee cuk puɔ̈l na cï tuɔ̈c ka nyuc kɔ̈k buk ba ye yom laat. So lueth ke luel ayuiir ë cï ruu nïn ke rou. Ke bï yuiir cuk ruu nïn ke rou, yuiir yom Sabit, ee bï yuiir na cï thök. Ke Malɔth ajɔ pol yom laat. Yen ke ke cuk ruu. Ku kɔc tɔ̈ social media lɔ ku piɛŋkë, ku luel akënë cï rɔ ruu, cï rɔ ruu. An ke kënë raan ë cï lɔ. Wok aa ke rukë. Na nɔŋ rindu në pei, cie we ruk. Wën leadership Bor County ke cie wɔ ka ba dhil nyuɔɔth alë social media ku ba lueel wërëŋ ca thany ke ke ca ruk. Ku na ɛn raan ë jam, ku luel ku agreement kɛn ke tɔ̈ thïn. Akɔɔr ba piŋ ke luɛɛl. Duɔ̈kï lɔ piŋ ke luel ŋɛ. Na lɔ yuiir, ka cuk luel yom laat, ku ye raan cï guai. Ken ka bï raan jäl kuany cök. So na cï Mundari cï wɔ guai ke wɔ bï dhuk new side. Na lɔ Mundari lɔ tiam, ke Mundari abï piɔ̈u dhil cuɛt ë kɔ̈kken cï ke yueer. Wɔ bï dhil, ka bï wɔ kuany cök ciɛɛr kat, because raan cï tiam always, acie bï ya dhuk yuiir cï ye looi victory ke celebrate. We kɔc nyic meaning victory. Ee kënë en ke cï rɔ looi. Na lɔ ku yuiirku, go akɔ̈l go tuɔ̈c, goku medan walic. Cïn kë riɔ̈ɔ̈k yuiir atɛ̈ɛ̈n. Na wën, cï nïïm lɔ liääp, go tali ke kɔ̈k ke nɔŋ yuiir, ke bï ma wut ke. Ku jɔl a nyɔɔr ë payam. Ku jɔl a nyɔɔr ë payam. Go ke yuiir, go ke lɔ looi ke cï ŋadï, ke cï corrupt ke pɛ̈i. Go ke naŋ misunderstanding kɛmken. Monik, ku Terkeke, agut en cï Maŋgalak, man cï Thɔn Makur yuiir ëtök, ku jɔl a Tombek, bɛ̈n ka ke bɛ̈n acïn kɔ̈kken cï bɛ̈n. Kalas, ku Kor Jem jɔl a Jemeth. So kɔ̈k abï ɣök. Ɛn kɛn Mayɔm Jɔŋ Garaŋ ku jɔl a Wërnyaŋ, yen ka ye wek ŋic medan yï ke jam kënë gɔŋic. A jam ë kɔc cï wïïr wɔ nïïm aa kɔc thiic. Wɔ wɔɔc ka nɔm wan payam guɔ yiic. Na kɔɔr bï wïïr dï wën yöŋ cïn wɔ cɔk ŋäär, ku jɔl yï ke nyɔŋ, yï Majɔlɔ. Jɔlkë bɛ̈ɛ̈i wɔ cök, ku acïn can adë ke bï ke mïrïïr adhiɛc. Yen ë wïïr abï riääk aya. Yen ke lɔ ku dhöth ka yen ke deŋ kën guɔ bɛ̈n. Ë nɔŋ lueth nhial piŋ ku luel ake deŋ, deŋ ke riɔ̈ɔ̈k wïïr. Ë deŋ tueny nieu sai lɔŋɔ. Wɔ lɔ buc jäl wäär thïn ɛn thiëc thok. Thura diɛn tɔ̈ social media wën secretary ŋadï Equatorian. Wɔ ke thiëc ke thok thïn. Nyiëër acie ke cɔl deŋ, anɔŋ different yï nyiëër ku jɔl a deŋ. Awäc. Deŋ ke tueny a piny Bor, piny naŋ pïu. Ku ke nyiëër kɔc nyiëër guɔ aye cɔl nyiëër, nyiëër acïn ke kar kɔc awïïr nyiëër yic, aye cɔl nyiëër ke deŋ, cïn ye deŋ. So, awïïr yɔ̈k before kënë deŋ bɛ̈n, go ke cɔɔl, ku yöku Madöök kɔ ku koc Ajïth Majak yï gɔŋ ya cie yï Madiɔ̈ŋ jɔt ril. Luelku acïn ayäŋdɛn dhöth, wɔ ke cï ruk wään na raan riɔ̈ɔ̈k wïïr ka bï kɔc transported. Yen, cak ayäŋ kua kääc ku buk kɔŋ la jam. Ayäŋ kua rëër we baai acäŋ ŋëm wäär. Na cɔl wek ke, an cï chairman Bol ya ca cɔɔl, an kääc wa raan information. Ku Makur ë tɔ̈ wa lɔ Makur tï laar ëbɛ̈n. Salva Kiir atɔ̈ kääc. Cu luel wɔ kɔɔr ŋadë, wɔ kɔɔr ba agreement dɛn bï looi, cu luel wäär wïïr athök raan 25. Ciëër ke jël, wïïr acɔk kääc raan 25. Lɔ cɔl kɔc ku go luel manë, go la manë, go luel kalas. Cak ɛn lɔ, ba kɔc cä lɔ thiic, na bï röt lɔ convene, ke wɔ yuɛ̈r guɔ la ka piɛth. Acuk puɔl, na lëu lɔ minute ke 5 ke lɔ dhuk. Luel yïn secretary, kɔc cɛn ka anaŋ misunderstanding. Wïïr abuk ba lɔny thok miäk, wɔ bï kɔn jäl lɔ̈k jam. Acuk röt lɔ̈k piŋ, ke wïïr abï ya miäk. Ke kënë wek kɔc daai ku we baai. Ca jäl luel ke yen ë ba nyic, riäk wïïr tɔ̈ ŋa cin, go luel ka tɔ̈ acin. Ke mundan, ke kɔc jam ka Buɔɔr ka wïïr yɔ̈k acie wa. Go luel ka tɔ̈ acin. Acuk puɔl. Wën yï ke mïth akɛc kuɔ akën ku bï lueel apiɛth yen ka cä riɔ̈ɔ̈k yom Sabiti. Cä wa bï jäl transported. Ba wa laar Bor cï kë wäär cuk lueel. Acuk jäl päl piny. Ku jɔku lɔ dhuk. Cïmik bï ka mïcla ë dhamanë. So, kɔc aa bɛ̈n buk wɔ cï gup thiai ke wɔ kɔc Jɔŋlei. Ku jam ɣɔn kɔn wɔ lɔ, ɣɔn ë luel Abuɔɔr anɔŋ tek cïk delay, ake gäu. Jam jäl tënë kubur thok lɔ tëtï acïn raan ku ciën, yï lɛ raan liu Junub. Yï lɛ raan cï bɛ̈n ë lɔŋ shirkat, yï lɛ raan cï la Nimule. Yen ka ku jam tɔ̈ kubur thok. So jam ë cï wɔ gɔ̈ɔ̈k. Na ɣɔn cuŋ ë miäk jam cï wɔ gɔ̈ɔ̈k, ku acïn wɔ yiɛ̈n jam. Ku jɔ luel abɛ̈ny abï bɛ̈n ku aba dhil loor wei kɔc ë yuïth. Goku gääu. Goku gääu bɛ̈ny cop wɔ kën ba bï lɔ. Na jɔt thii ku ajälkï gääu, goku miɔɔrden goku nɔ̈k Thawait. Thawait akɔ̈l yic ka nɛ̈k wɔ miɔɔr. Thawait ë luel abï yuïr jäl athïn. Yen ka nɛ̈k wɔ miɔɔr röt thii, because röt thii abɛ̈n ku nin ke, ë kööl lɔn thëëi, cï raan keek cï ba cam. Ka ya bɔ̈ ke cä kɔ̈l ke nɔ̈k. Ajɔku miɔɔrden nɔ̈k akɔ̈l yic, jɔku lueel nyɔ̈ɔ̈kë. Ku jɔlku ciëër wɔ wec ciëër, acïn thaŋ bï wɔ lɔ man. Yen 24 acï rɔt bï lëu tëŋ wɔ, ku akɔ̈l ë cuɔl. So, ciëër abï jam wɔ bï kɔn ba la mat buk bɛ̈n ka cuk bï bɛ̈n, goku lueel ka piɛth. Ku wɔ cï bɛ̈n ë medan yic, goku lueel thaŋ acie thaŋ lëu bï wɔ ba lɔ. Akën rɔt lɔ lëu. Ë riääk ë yuïr yom Sabiti, ë yuïr yom latë. Makur tï läär, ë lööny dhöl ku wɛn kek medan yic. Man cï Makur ke wan medan yic, cï lueel an, lɔ Buɔɔr ala ke thiëc yom cï ke gɔ̈u ku ba jäp ë lɛ̈u. Goke lɔ̈k lööny dhöl ë kaam thiinë. Agut cï 30 ku luel ke wël wäär cak ke yök social media, abuc acul ë buk ke respond. Yuïr, anɔŋ të wɔ ke tääu thïn. Nɔŋ të wɔ yuïr yï wɔ ke luɔi thïn, ke wɔ ye Buɔɔr. Yuïr akën ku lööm ke ke dïït wën. Bï naŋ tëde le rɛ̈t thïn ke cie pol, acu lööm ke pol. Awäär alɔ acaŋ ë macin 30 kuɔn cï kɔŋ la live. Ku luel awɔ cï ke riɔ̈ɔ̈k piɔ̈ɔ̈th kënë. Man ɣɔn cie wɔ naŋ jam ɣɔn ë Greater Bahr el Ghazal. Acïn 30 kuɔn cï bï la live, awɔ ke wɔ leadership. Wɔ ka bï jam. So Mundari, acïn kɔc dïr ke, acï kɔc dïr ke, ku 30 abï la live. Wɔ cï be yuïr ɣɔn Buɔɔr 50 years. Luel kënë run ke 20. Ku luel awɔ bï a yuïr ɣɔn Greater Bahr el Ghazal, ayï lɔ yï cɔl Greater Bahr el Ghazal. So, kënë acuk bï luel yen ka. Acïn kë ber ku thïn because ë cï bɔ̈ bei leadership. Na ye raan thëëi nɔm ë Facebook yic ke wɔ cï luöi ye. Kë buk tiit ë wär leaders. Na yɔ̈ɔ̈k leader den, go leader den lueel kë ca lueel ke yïn ë secretary, aca lueel awɔ cï yuɛ̈r ɣɔn Jɔŋlei until further notice. Until further notice, alëu ba ye cï mïckëla da thök ke wɔ dhiɛl wɔ lëu buk yuëër. So na thök man köl, ke wɔ yuɛ̈r miäk köl. Na thök nhiäk tï, ke wɔ yuɛ̈r nhiäk tï. Na thök baat pɛɛi, ke wɔ yuɛ̈r pɛɛi. Kɛn ŋëm, ke kënë acuk looi wuya. So goku lueel ke yen apiɛth, wɔ cï bï lu respond. Ka kuɔn ke Greater Barkadhal bɛ̈n na yuiir kën wok ku ca be yuiir we Bor, acïn kë buk lueel thïn. So, acuk piŋ. Makut të läär yïn jäl bɛ̈n bɔ̈ ku nyuc ku Dandi Hotel. Ku jɔl lueel yeŋö cï wɔ cɔl, agoku lueel ke transportation acï wɔ cɔl, ku jɔl acï röt thiik gam. Go lueel ku yuiir ayak gam. Bï ciɛɛr bï bɛ̈n, na bɔ̈ ciɛɛr, ciɛɛr kat ke we yuɛ̈r, goku lueel ka yuk gam jɔp raan 20. Ke yuiir wäär yom Sabit ë kɔ̈ɔ̈c. Ke yuiir ayuɛ̈r. Go lueel yom tëneen, ca gam na de ke we bï röt Mundari, go la ku cï man jiɛɛm wɔk, wɔ ready. Yom tëneen ku le Mundari ka kuany raan 30, ku abï a thëëi ka gam guen ke kɔɔr ku röt thëëi ku akɔɔr pol. Cï jäl wek ke diëk. Yuiir acuk jäl ba ruɔɔn ke. Ke yom tëneen. Saa 1. Aruk we Madöl Ayuɔm dɔ̈ thïn. Bup Madiŋ adɔ̈ thïn, ke raan Awerial. Makut të läär ke raan Greater Barkadhal. Wɔ cï nyuc ku ber ke cɔɔl. Ku lueel yuiir abï a yom tëneen saa 1. Ba jäl alɛ kɔc ke Eastern Equatoria, kɔc ke Central Equatoria. Na le lɛ̈k keek, ku yöök keek ë ɣɛn ya, jam wën keek. Na le keek, gokï lueel, kalath abuk jäl matic, buk ŋëm buk bɛ̈n ka cuk bï bɛ̈n. Buk kɔc kuɔn ke buk ke la thöl, because field ni outside ë field, field cït kat ë field, cïn field wär field. Na ye thëëi, ɣɔn miäk duur ke yuk, go lueel, awɔ cï mat, yïn secretary ku ke cuk mar, wɔ cï be lɔ. Yeŋö cï wek lɔ? Go lueel, an field wën cït kat acuk piŋ anɔŋ insecurity. Man acie safe for us, cï lëu bï wɔ lɔ thïn. Insecurity, piɛŋkë tɔŋ a, ë lëu wɔ, nɔŋ kɔc kuɔn cie lëu wɔ. Ke wek kɔc daai wedhia, raan alueel dhum, lueel nɔŋ kɔc kën cï döŋ wei ka kɔɔr yuiir. Ka ca lueel bär ku bï yuiir ku lueel tënë acie safe tɔŋ yïn, arëëc yuiir. Ku na ye field de ke yïn ë lɔ, field de yï gam ë safe, ku alueel cï field du cï safe. Yï Bor County jäl kuɛn awäc ë dëtë. Të na dek Bor County jäl wuɔny. Ënë Bor County ë yuiir rɛɛc ku lueel an cï kɔn ba yuiir wën yïn completely ka yï lueel, yïn nɔŋ awäc. Yuiir de Mundari aya gam. Wɔ ba ruɔ̈ɔ̈c yom tëneen ɣɔn cïn wäc yom Sabit, yom läär guɔ ruɔ̈ɔ̈c yom tëneen. Akën bï bɛ̈n acï bï decline. So ku leadership den, arëëc bï kë yï 30 lueel 50 years bï seconded, acï kɔɔr bï lueel. Aye lueel, këdiɛ̈ ke yen ya ruk, aba jäl bɛ̈i baat cïn wrestlers cɛ. Të can ke kɔn duɔ̈n nïïm baai, can bäny ke röt thii, aba jäl a cɔɔl ku abï mat, ku position paper da, abuk jäl bï lueel. Pa yen kënë duɔ̈k lui ka ke social media. Aa ka cï ke luɛɛl tënë tiɛt ka këda ke wɔ ye leadership. Ke kï wɔ we jäl bï inform ë baai. Ë rɔ kuɔc la lueel. Wɔ Bor. Acïn yuiir, cïn wɔ kɔn kar wɔ ka ye wan yuitic. Kɛn lueel wɔ ka ye wan yuitic. Awerial County la yuiir kën wɔ Bor. Ku ben Chuti Magɔt, ben Agol Macadi la guac. Go kɔc a disorganized in the field. Go yuiir go kɔ̈u tɛɛm. Aluel awään mäth Awerial akën bï cɔɔl ku luɛɛl ayuiir akën thök. Wɔ ba yuiir yom laat. Acuk bï puɔl, ku ke Bor Town ka cie të peei. Acuk bï puɔl ku luel ku ke yen acï yuiir riääk ya, ke kɔ̈ɔ̈c. Na ber ku ba la thïn ɣɔn, our counterpart, Cɛny Manyiɛl, ben Majök Thiko, ben Ayak Mabor ba guai. Goku ba yuiir, ku akɔ̈l go tuɔ̈c aköl wäär. Go yuiir go kɔ̈u ba tɛɛm. Ku wɔ cï ke guai, Cɛny Manyiɛl aŋäär wɔ nïm tueŋ. Yuiir akën ku bï cɔɔl, ku luel ku yuiir, abï dhuɔ̈k piny miäkduur, or abï dhuɔ̈k piny thëëc, can ee yuiir miäkduur. Ee ajär yï nɔm na piɛŋ ɛn ke wek kɔc jam social media ka bï nullify. Acie election ë loiku, aka na cï risk, ke ka luel ka bï nullify. So akɔɔr ba tääm nullify, akɔɔr ba dhiɛc ke cɔk piny ya. Wek kɔc yen gueel, aya yök tɛ̈n social media yic. Ayuiir abï nullify. Ayuiir cï lɔk acïn kɔc yuiir. Ake thök, ku yuiir dɛ jɔl ba bɛ̈n ku lɔk abï nullify. Ku ka ye agree thaŋ de yuiir raan 10 ku döŋ wei tɛ̈n. Kï wɔ ke tääu raan 25, wɔ nɔŋ kɔc juëc arëët wɔ Bor County. Kï wɔ ke tääu raan 25, Mundari anɔŋ raan gäk arëët. Ku ka ye wunyic ke yuiir dɔ̈ɔ̈r, kɔc abï pol, cï man wäär cïn wuthida. Cïn ë lɔ ke jɔt, ee ken ë cɔl wrestling for peace. Aka na ca raan dhoŋ ye thïn, ka lɔ ke wrestling for peace. So, ee kakë ke wek kɔc kuɔ, Mundari, acïn jam arëët, alɛ ba ke kɔn appreciate. Kɔc cï jam, anɔŋ some individual cï röt cuɔk Mundari, ke kɔɔr bï Mundari bï mislead. Duɔ̈kï bel ba yuiir në kɔc cɔl kɔc Jɔŋlei ku Bor. Ke kɔc kë arac. Yen ka ye naŋ kɔc kënë ke appreciate. Ke wek kɔc ka luɛl ke ŋɛ ɣönde thok. Käny ŋɛ ɣönde thok. Ee ɣönde ëkööl kɛn ë Jɔŋlei ku ya Bor County. Ku ee ɣönde tër ke ëkööl ke Mundari. Ku abï ba ɣöndu miäk köl. So, yuiir cuk looi ɣɔn, Mundari, Acïn kë cï wääc thïn, ke woi kɔc daai yen kuɔc la lööm. Mundari acuk ba cɔl ciɛt kadu kɔɔr. Man, yïn raan wën jam apology. Aba dhuɔ̈k, aba jäl dhuɔ̈k Mundari. Apology bu yen Mundari. Ee kën ku ŋadï de kën ku ba ŋɛi jam këde jat ke wɔɔk ca nɔŋ den cï lueel wäär. Ku lueel ama kut cï laar ë bɛ̈th acï ke laar ku buɔɔr arec. Ee bɛ̈ny Makur ë tɔ̈ ke wɔɔk aca guɔ bï thiëc akan anɔŋ bɛ̈th ca bɛ̈i. Ee primo dut ke ciɛth kek, riän jɔt kɔc ke dhic. Ajäl ku ye miit ke ɣɔt de riän abï ya bɛ̈th. Ya yï bɛ̈th ke diäk, primo thïn tëde jɔt kɔc ke dhic. Can wɔ ke tɔ̈ nin Makur ka la riëëc ke wɔ tɔ̈, kën Madöl Ayuɔm. Ku jäl ke dhuk. So, ka ke social media we kɔc kuɔ. Apiɛth, kï wɔ thok de ruäär wɔ cie lui respond. Wɔ kɔɔr bï röt thiëc bï kɔn dui ciɛɛn. Ku cie kuc ku ke luel ku we thaŋ wäär. So social media ca dɔm wäär ku la buɔɔr akar, buɔɔr akar. Man wɔ kën kar. Yen ke kë loi rɔt kënë. Acïn wïïr ye dhuɔ̈k piny. Të cïn riääk ë thaŋ. Cïn continuation ë wïïr akër akɔŋ looi. Unless raan ku wïïr, yen ka lëu bï jam ka nɔŋ ke ye cɔl continuation. Wïïr lëu bï dhuɔ̈k piny malec. Ee wïïr ë manadhama, because manadhama anɔŋ rule ke, ku wïïr a wïïr pol, acie dhuɔ̈k piny. Wïïr nɔŋ yic kap, yen ka ye dhuɔ̈k piny, because ago nyiëëŋ abï a winner. Ku wïïr cïn yic kap këda ɣɔn Mundari ye pol. Ke kɔc cie la lueel ka lëu bï dhuɔ̈k piny. Yeŋu cïn yen cɔl lui continue, akɔɔr ba wïïr thiic, ɣɔn yen ke we dhiëth thïn, because ke ye cɔl wïïr. Acie bï piɔ̈ɔ̈c kɔc cï dït. Ee kë yï nyiëëc të dhiëth yïn ba your values and norms. Akɔɔr ba ke nyiëëc ke yïn köör. Ye wïïr yeŋu? Ana thiëc yïn ëmën ku jɔl gɔ̈t, what is wrestling? Ee ka jɔl cuk geer yic aba juiir apiɛth, ee tiɛɛn ŋu looi thïn. So, ku na ba bï yɔ̈r nɔm, ke ye cɔl wïïr ke yïn cï dït, ke yïn cï meaning wïïr acï ŋadï? Acï nyic. So, akɔɔr ba wïïr, ba thiëc ë tɔŋ kɔc dït, ee wïïr yeŋu? Ku yeŋu piɛth në wïïr? Ku na yuër kɔc, ku cï wïïr cï kɔ̈u tɛɛm, ye dhuɔ̈k piny ka cie dhuɔ̈k piny. Akɔɔr ba thiëc wek kɔ̈kë. Ba kën yen ke kaar bän we bɛ̈n update. Ku kɔc wäär tɔ̈ këde yic, anɔŋ kɔc lɔ ka jam ke Majöŋ Jɔɔrir. Yen ke riɔ̈ɔ̈k ken, Majöŋ Jɔɔrir yen ke cï lööny dhöl ke röth thii. Ee jam ku luel an cath aa cök an bï lɔ. Ke jɔ ku luel röth thii akën cuet. Acï la wïïr ku ka cïn ke kɛɛr keek. An Majök. Ba jäl yï cök ënë röth thii aba lɔ new side. Acï rɔt looi. Majöŋ duɔ̈n yak lueel. Yen ke kääc ken wok aca yök social media, ca ke Majök, ake tɛŋ Majök ënë. Ajɔl cuäk ɣɔn ë cɔl piɛl. Yen ka tɔ̈ kën mɛn Jɔŋ Rir Acol. Alɔŋ na wɔ ŋuɛn wɔ kɔ̈th wɔ yï secretary man jam. Ke wɔ ka kɔ̈k ke jam, because financially atɔ̈ wɔ cin. Cï tɔ̈ ke Majök. Ana cu luel ka cïn mïth kɛɛr kɔc acïn dɛ yök Majök. Yön mïth ben röth thii kar thïn. So ku ka cï lëu bï guɛ̈i wɔɔk arëët. Ciëër ku cï piɔ̈ɔ̈th tök ke dï cï bɛ̈n. Pa we baai. Ë ka thiëëkä, ke ka ke kɔɔr buk ke kɔn bï lel thook. Na nɔŋ raan nɔŋ këden ë lueel, ke yen ke kɔɔr ku buk bï lɛ̈k week. Ku bä dhil piŋ, we kɔc daai wedhia. Ayö acä deet yic abï raan jäl ala teer gɔl thok ë mɛnh Buɔɔr bï teer. Ba jäl a teer ke nyic yeŋu cï leadership du, yeŋu cï ru. Aciɛk acie jam allegation. Kɔc aa jam evidence. Acïn wërëŋ ca yöm man, ca them ë nïn ke ba kueen wërëŋ agreement, ë luel aka ke cï thɔ̈ɔ̈ny, aka ke cï thɔ̈ɔ̈ny. Verbal agreement cu looi raan 25 ke cu lueel. Ku acu lueel na tem kɔ̈u ke deŋ, ke ka cïn mïckëla ka cï raan ber thiic. Ba na ya kööl ke medan apiɔ̈k, acu looi medan acu piɔ̈k. Na wën cï röt kony, ku kɛ̈rkɛn rin ke deŋ, ke yen ke kɔɔr bï yï riɔ̈ɔ̈k ke wën cï bɛ̈n cɔl deŋ cï ke kar. Ber ba wanyda kënë. Ka yak wɔ gɔ̈m man ë lueŋ we deŋ cɔl abɛ̈n. Yen ye kɛ̈k lɛ̈k wɔ. Na ye yak wɔ gɔ̈k lɛ̈k we deŋ cɔl bɔ̈, ke ye deŋ thueet dï adë ke Mundari bï deŋ jɔ̈i. So, ka ke ka thii tëër ke kaar ba ke bï lɛ̈k wek, we ca ke leec wek kɔc daai. Question kuɔn alääu abuk dhuk. Man na nɔŋ raan nɔŋ question den cï thiic, Makuën Atɔŋ, ke ka ba dhiɛc ke bei. Na cïn, ŋɛ̈t acïn raan nɔŋ question den cï thiic. Aiwa, very good. Ee yen, aca deet cï ke diëk arëët. Be we jɔ ba la yuir ala thëi nɛtic, jɔl a group yic. So, Magi, anɔŋ thiin ba jäl dhiɛɛt. Ke ka ba dhiɛɛt, bï lon kuc bï jäl dhiɛɛt. Ke yen, we cak le we ba. Yen kënë këda. Liep ke awet nyin. Tɔŋ tɔ̈ wɔ thïn ë tɔŋ yïr ë cie tɔŋ lɔ, cie tɔŋ. Yen, ba na ye ŋɛk kɔn juiir. Ka luel ŋɛk ka nɔŋ yiic. Na be raan bɛ̈n, ke yï jɔl bï yɔl ke luel. Kööl wäär en riɛk yuir. Acäk ŋën ya, kɔc ke dhöth alɛ̈m. Acie Bor. Acier ka ke dhöth ŋadï, ka ke dhöth alɛ̈m. Ku wäär jiël keek, ë cuk lueel na Tony Deŋ, cï man ben tuɛɛny ke wɔ bï tɔ̈ New Site lɔŋ tök. Ke thik tëden ë bï rɛɛc ë bï jam ë wɛ̈t ke wɔ cï nhïïm liääp. Ë man cï wɔ nhïïm liääp, ke yur ë riääk, yur acï be dhuk thïn. Go thik tëda go jam, na ca lueel ya, ke ɛn cï gɛm, ba lɔ ku media nyin. Abï lɔ media nyin, abï lɔ jam kënë ke thik tëde. Ke na ye wɔ ye kuc, ka lɛ̈m ku aja jäl ciëën wäär, ke yur cï thök. Ku raan ca tiaam, acïn yï kuany cök. Na näk raan ku bɛ raan cök cök, ke yï nɔŋ awäc. Ëna ca raan tiaam, ke raan ca tiaam en ke yï kuany cök. An aye jam wäär, wɔ cïn këdɛn cï döŋ wei. Ku yur acie yur company. Yur company ke yur nïn ke diäk, nïn ke rou. Ku na ye yur baai ke baai, ke yur aya köl tök. Na ca mɔ piny jar wur raan thok, ku la yur, ku ŋɔ̈r yur raan tök, ku löny Deŋ, ke yur acie ba dhuɔ̈k piny, ë ke riääk. Yen ke ya kër ŋö? Yen ka kër yur. Yïn Mundari, acïn kë riɔ̈ŋ arëda ɣɔn wei. Lɔ ke jam thoŋ Mundari, can ago piŋ ënë, an atɔ̈ ënë. Akuc thoŋ Mundari. Yïn Mundari acïn riɔ̈k yïda ɣɔn wei. Na ba yï riɔ̈k ke ca ŋën man adä yïn, yïn cï tiaam acïn kë lëu nɔm Bor. Ku na ye nyic, yïn ku kɛ̈nydu dhuk, ke yïn lääu, ba dhiɛc yïn dhuk. Ku ye cɔl yïn, acie ruɔ̈k wuɔc bï yï ruɔ̈ŋ adï, ke yïn cï rɔt mël abac. An jam na nɔŋ të ca ŋën de wek ke cïn të bɛ̈r ba lëu, ku aa wek cïn të ba lëu. Ee yen kë cïn jam cï ber yïr wën, cï ber yïr wën wɔɔkë. Man wek cak leec, wɔ cïn këdɛn tɔ̈ kën wɔɔk, wɔ kɔc yïr. Na ca piɔ̈u lɔ luk lueel wɔ yuɛ̈r ke wɔ yuɛ̈r, na lueel cu yuɛ̈r wɔ yic, ke wɔ rɛ̈ɛ̈r, cïn këdït tɔ̈, wɔ dhiɛc wɔ tiit kɔp ë yïr kën wɔ. Man wek cak leec akɔr ba ya piŋ apiɛth, wek kɔc la gɛ̈t ë netic, ba ya piŋ ku ba ya woi, cän wek la daai man ku wek tɔ̈ wën kɔc, në leer kɔc yïr kɔ̈u wek lök daai telepun kuɔn, ku riääk ye yïr riääk, apiɛth ba ya ŋën ya, na cï riääk, ke ŋën ke ye lɔŋ cï dhëthaŋ adï. Alɛ̈m. Ku wɛ̈t ke päl kë yï wek kɔc muɔi kɔ̈th thïn. Ke ye cɔɔr raan acie muɔi kɔ̈th thïn lueth. Na nɔŋ kë yï lueel nɔm mɛnh kuc, ke yïn yï wërëŋdu bɛ̈ɛ̈i ku lueel an yuɛ̈r ɣɔn adï. Pälkë bï ya lueel aku wek kën tiɛm. Yïn raan jam ba wɔ tiaam ë bär. Ku du rɔl akuak dun lueel wek kën tel gek ë tiaam. Dun yïn raan de bär cökdu. Wek kɔc ë gät, wek kɔc cï thiɛɛr yɛɛr, bäkë wek wɔ yök wɔ tɔ̈ wɔ ë kɔc ril. Yen ke wɛ̈t diɛ̈ kënë ɛn ye gɔŋ, ye yïn yïn raan lɔŋdɛn ke yïn kɔɔr ku bär, be wërëŋdu. Ye yïn yïn path thuɔ̈ɔ̈diɛ̈, be wërëŋdu. Cï raan reec ku. Aluel ë gɔŋ yic, ku nɔŋ ke wek, na bïk wërëŋduen, ke Mundarin ka lɔk ba gam, aca gam. Abïk wërëŋden wɔ yuɛ̈r. Yen apiɛth aca piŋ, yïn my brother, yïn raan në cï thii. Ayï kɔc ke Bor County Wrestling Leadership ayï ke lueel, wɔ ku yïn wɔ wërëk, an raan yïn wɔ wërëk agamku. Wɔ ready. Mɛnh Jɔŋ. Yen, ë ca lueel nhial bï ja jam ë wɛ̈ɛ̈r yic. Wël ka kën cï kɔc Bor County ke lueel ke, we wɛ̈tkë. Ku töŋ tueŋ tɔ̈ thïn. Kɔc ke yuɛ̈r kën wɔk acie Muɔnyjäŋ ajur. Ku raan bɔ̈ yuric, raan nyic këduɔ̈n culture duɔ̈n ku jiël ëbɛ̈n. Yur ëmënë, ë culture da wɔ ye Bor, ku jiël rɔt tɔŋ Muɔnyjäŋ ëbɛ̈n. Raan nyic culture du ku cie naŋ kë cï rɔt wuɔ̈c, man löŋ ke man alë bï tɔ̈ yur. Ku na nɔŋ kë cï rɔt wuɔ̈c, or cie ya yen ë wacë, ka kuc la deet yic. So kënë alë ba lueel, lueel wël në cï gɔŋ yic ke lueel ke, wël cï kɔc kuɔn ke bɛ̈ny Bor County cï ke lueel ku secretary, ke ka wël wäär yek yuïr keek. Të nɔŋ ɛn Majök aya lueel, yuïr acïn kë riääk, wek kɔc tɔ̈ idara yic lɔŋ Bor, wek kɔc tɔ̈ idara yic Central Equatoria, ku jɔl a Greater Bahr el Ghazal, East Lake State, agut la Tuko. Kë buk looi kë bï wɔ yuïr dhiit ka kɔɔrku, ku acie kë bï wɔ yuïr dhuɔ̈k piny. Kë kɔɔrku we wɛ̈t baai, baai dït ë lɔ Mahdi. Ku ë të cïn akër, kën akër nɔŋ Bor. Yïn cak ciööt ka cï raan duk yic. Ku kë dï ë të ye dɔ̈ɔ̈r, bï kɔc naŋ dɔ̈ɔ̈r, duäär cï wɔ la yuïr ë tï. Acuk kan nhiaar nɔŋ kɔ̈k Mundari ëbɛ̈n. Man adäk acïn kërɛɛc tɔ̈ thïn. Wɔ cï bï lɔ yuïr ku kɔc guai kɔc ke dhoŋuan. Kɔc ke dhoŋuan ku ye paande Bor kɔc aa ɣöök. Lakin ciëër akën bï kɔc yuku nyic we Mundari we tɔ̈ wën ë dɔ̈ɔ̈r yuïr, wɔ cï ke culture yuïr acä adapted. Man adäk ee kë piɛth pol. Ku yen ka cï wɔ kuany cök. Ku ber ku dɔ̈ɔ̈r looi. Ka kuɔn cï jäl ë lɔ New Site, acuk ë luel. Lakin yeŋö jɔt ke, ke yen week. Ku na ye Makur yen ë kɔɔr wɔ wäär, kënë kɔ̈k ken ë Greater Bahr el Ghazal cï bɛ̈n Cirkat. Riɛn cï wɔ kar bï wɔ lɔ ëtï, kë cï kɔ̈th nɔŋ wɔɔk. Aba jäl ba piɛŋ dhöl kööldä, ku akën idara akën luel anhë. Ku ke aka ke yuïr kaka. Ee miöör në luel ke ye, atɔ̈ thïn ke ka ke kar. Kua wek ake kony keek. Because cä wä ba luel jal, lakin nɔŋ wɔɔk wɔ yïn kɔc Bor. Wɔ lëu kɔc ke kar than kɔc Mundari, kɔc juëc atɔ̈ wutic. Ku man tɔ̈ kɔc juëc wutic, ke wäär cï wɔ ku kony abuk lɔ New Site. Ku lok bɛ̈n. Ë man thiinë, anɔŋ cï rɔ wuɔ̈ɔ̈c, yak luel ka wɔɔk pälkë. Ku wɔ wɔ dhuŋ adïc. Kɔŋ cï man atɔ̈ ye raanduɔ̈n. Ke we ye kɔc Mundari. Kööl wäär can luel kɔŋ cä bï yuïr, kööl luel yïn Majök kɔŋ cä bï yuïr. Kɔŋ cä raan tɔ̈ kɛm kuɔ. Arɛ̈ɛ̈r man kënë jai wutic. Ku ma rɛ̈ɛ̈r ŋën kɔk mɔni, akɔk mɔni rɛ̈ɛ̈r kënë yen. Kɔŋ yï luk këji. Ke ka rɛ̈ɛ̈r kënë ke payamden. So wɔ jam ku yï wek. Wɔ bï lɔ̈k lɔ, cak ater ke wɔ bï lɔ̈k, wɔ bï lɔ jam thïn. Kɔc juëc wël tï man, kɔc juëc tɔ̈ Madina yic. Ku yuïr ë riääk wut thok, ku yuïr ë riääk nɔ. Yuïr ë riääk wut thok. So ɛn jam ku luɛl awɔɔk, ke wɔ ye koc, wɔ lë bula ye wan keek, wan wɛn mukthulin koc ken. Cak ater ke wɔ thïn wɔ gɔŋic, ku ka buk resume bï kɔc dhiac ke pol. Agut payamat, cï payamat kuɔn wäär, yï wɔ ke pol röt, abu liu, bu wɛl kek ya. Ku lɔn këden nɔn cï wɔ payam liu thok rin acï bï ŋïn ya. Ku yïk yuïr röt, payam ŋën payam, payam ŋën payam. Ee yuïr röt. Aloku buk gɔl, buk luel wek, gɔl gut ter ŋade Tombek ëtï. Agut buk bɛ̈n yï Monik. Wɔ lë buk la yuïr paanduɔ̈n calic, ku buk looi payam, pa kënë payam. Ëmën ayï Kolnyaŋ alë bï yuïr kënë Monik, Kolnyaŋ alë bï yuïr kënë Tombek. Ëmën wäär yï Puluk, yï yuïr kënë Tombek. Ke payam, payam. Ke we wɛ̈tkë, ee dik ya. Ku we payamat ke Mundari, ke dïït ë cï wɔ teer, tiɛt ke we bï naŋ waragɛ ke nïn ke. Ku wɔ bï ka la thïr ke wan gɔŋic very soon. Ca luel ke miäk, ku ca luel ke na wɔ bï lɔ. Raan cï la jïn Majak, wɔ bï kan lɔ. Ë delegation Bol ke bul anaŋ dɔ̈ɔ̈r röt wan röt thii, ku jël akoc yïn. We cak lec, wɔ bï dhie wɔ bï riëëu, këda bï Bor County, bɛ̈ny aliu, lakin raan töŋ secretary wɔ, commissioner bï jat thii. Awek, yawa. Yawa, wa be jat thii. Ee, yen apiɛth we bï wa thuëc cuk ke leec, dhaman ca taken, ku jɔl a rëër cï we rëër të wën. Aca ŋëm en ka ber ba interesting party kënë. Tɔŋ kɔc juëc ke we, kɛn cï kɔc ŋëm kɔc aa juëc arëët kɔc daai. Ku wën loi wɔ report dɛn, people acie concern arëët. So that mean, kënë kɔɔr ke ba dit, ya go raan ala gɔk ke cï ŋëm. Thank you. Ee kë cï rɔt looi, ku kënë cu cal ku jɔl aka cuɛr ke seconded yen ke tëden kënë. Kɔc cɔl Mundari ka, acie kɔc lëk ke wɔ. Wɔ yï raan jam wɔ ke dhiëth ke luëke. Awa, yen ë dhiëth ɛn. Almost kë cït mïth ke dhïc an, ma ke dhiëth ke ciɛɛr yen. Ku Beirut ba la bɛ̈n anuɛɛr 91. Aye wɔ ke wɔ tɔ̈ ciɛɛr jɔk kueeth. Jɔk la Bor wɔ jäl apei. So Mundari adë cï le wɔ, wɔ ka piɛth bu yen ajuɛɛr kɔc. Tɛ̈ŋ yï ke tak, anyicku. A kɔn acï luel luɛl ke nïïm ka löm ke cɔl ke ye. Ku na ca lɔ tɔŋ ke ku la ke lɛ̈k yï ku luɛl ke ke loi rɔt ke. Ke yï raan wën cï luɔndun ruöön yen yïn dhiëëc la töör. Wɔ nɔŋ ŋic kɔc guɛl man thoŋ Mundari. Atɔ̈ wɔ yiic ke kɔc guɛl thoŋ Mundari. So, ee kënë, wɔ tɔ̈ dɔ̈ɔ̈r wan keek. Acïn kë dïït cï wääc. Ajɔl a kɔc kɔɔr bï jiëu bï tom por buk abac, ke ka ke tɔ̈. So, ke we Mundari, especially the chairman, Albino Boli, and Moga, I should have to say thank you for your position because you haven't disobeyed your parents, especially your elders. You say whatever elders have told us, we are not going to take it seriously, but let the temperature cool first. And then later on, we are going to ask and make consultation. And that rumor saying 50 years or 20 years, we cannot consider that as Mundere leadership, because wrestling, it is for peace. And we are going for election. If people are not in peace, then how do you expect people to be united in election? I really appreciate that word from the chairman and secretary. So my message to you guys, our leadership of Central Equatoria, Bor County leadership have nothing to do with those issues of those guys who are trying to mix up us and you there in your office. So we are one people, and we have been good neighbors since the creation. Our cultures are the same, and even the marks in foreheads, I think they are the same with ours. So that is your message. So I should have to say thank you for calling your community normal, which is wrestling, it is just normal activities and it is a routine. So we cannot take it for granted. We take it as for peace, and I really appreciate your time. So thank you. Whoever is trying to make disunity among Tergege and Bor County, please tell him that he should have to step aside. We are one people, and peace should remain paramount. Thank you, guys. Shukran. Thank you so much, wek kɔc daai, en ke akër jam kënë. Raan bï bɛ̈n, ba ja lɔ̈k yo, ba lɔ̈k woi leadership Bor County, ba woi bɛ̈n. Ku shukran, thank you so much. Thank you. Yen we cu leec, we kɔc daai.